So our morning session today will begin at 7:30 by Triple Gem Puja chanting in Bangladesh tradition. And 8 a.m., we will begin the Tipitaka chanting. Then 9 a.m., tea break for 15 minutes. And then 9:15, we continue chanting until 10:30, and then will be a lunch break. Thank you. So, like Venerable already announced to everyone here, please be quiet and find your proper seat. If you don't have a space, just find anywhere where it's possible, because we have very limited space and we only arrange for some specific countries and who are permanent members, because under the Sacred Bodhi Tree here, we have a lot of people participating, and we don't know who have a card or not, and who are the organizing committee, who are volunteers. So mostly we give space for most venerable monks as a way of respect, and try to keep it nice and tidy, not noisy and crowd. So we have to be strict with the rules, and also we have to follow some vinaya as monks. And the lay devotees, they also bow down to us. So we must be very disciplined in the names of monks. Monastic life is not simple. That's why to have been ordained as monk is also rarity nowadays. And we here in this very purpose to bring the voice of Dhamma back to the land of the Buddha, to the land of the Dhamma, to the land of the Sangha. And we hope that we will see the growth number of Bhikkhu Sangha in India as well. So just be seated, stay silent, and in the next 5 minutes, our Mahasangha from Bangladesh will lead the puja chanting, and we can follow them or just respectfully listen and pay homage in the mind, bow down to the sacred Bodhi tree, recollecting the attributes of the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. ណា ចឹងសូមប្រគេនដំណឹងដល់ព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គ ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ ថាកាលវិភាគព្រឹកនេះគឺយើងចាប់ផ្ដើមនៅម៉ោង 7 កន្លះ ដោយការនមស្ការថ្វាយបង្គំព្រះរតនត្រ័យទៅតាមប្រពៃណីនៃប្រទេសបង់ក្លាដេស ដែលថ្ងៃនេះគឺជាប្រធានដឹកនាំ ប្រទេសបង់ក្លាដេសគឺជាប្រធានដឹកនាំក្នុងកម្មវិធីសូត្រព្រះត្រៃបិដកថ្ងៃទី 2 ណា អញ្ចឹងម៉ោង 7 កន្លះគឺយើងថ្វាយបង្គំព្រះរតនត្រ័យ ម៉ោង 8 ចាប់ផ្ដើមសូត្រ ម៉ោង 9 គឺសម្រាកណា ឆាន់តែកាហ្វេអញ្ចឹងទៅ ម៉ោង 9:15 នាទី បន្តការស្វាធ្យាយរហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះ ទើបយើងសម្រាកម៉ោងឆាន់ណា ម៉ោងឆាន់ទៅរោងកាឡចៈអីជាដើម។ ដូច្នេះសូមណា ព្រះសង្ឃយើងនិមន្តណា ស្វែងរកកន្លែងគួរសមណា ហើយពុទ្ធបរិស័ទយើងក៏អាចណា នៅតាមតង់ខ្លះទៅតាមការគួរ ពោ អ្វីដែលសំខាន់គឺបង្អោនចិត្តចូលរួមស្វាធ្យាយនៅព្រះត្រៃបិដក មិនថាប្រទេសណាជាអ្នកដឹកនាំទេ យើងបង្អោនចិត្តរៀនសូត្រ នោះយើងនឹងបានចំណេះដឹងណា ពីព្រោះឱកាសដែលបានមកដល់ទីនេះមិនមែនចេះតែកើតមានទេ អញ្ចឹងសូមប្រើប្រាស់ឱកាសនេះណា ព្យាយាមរៀនសូត្រសិក្សាអំពីវប្បធម៌ពុទ្ធសាសនាប្រទេសនានាក្តី ក៏ដូចជាព្យាយាមបំពេញបុណ្យកុសលនៅក្រោមម្លប់ពោធិព្រឹក្សនេះក្តី ពោ សូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនា So I give this chance to Most Venerable from Bangladesh to start off. Yeah. Oh, please, yeah. ចឹងដល់កម្មវិធីបូជាប្រទីប យើងអាចណាស្វែងរកដែកកេះ ទានមានដែកកេះ We need a lighter, so Venerable, please come and light the candle together. Oh, yeah, okay. Bhante, please. You invite the Please, Venerable Dhamma Mitra Bhante, please come the candle lighting. আমরা কিছুক্ষণের মধ্যে সূত্রপাঠ শুরু করতে যাচ্ছি। আমাদের মোস্ট ভেনারেবল ধর্মমিত্র মহাথেরো, আমি কল্যাণ প্রিয় ভান্তে, Abbot of Bangladesh Buddhist Temple, Buddha Gaya. I request all of you attention, please. Now, candle lighting, okay? Yeah. Most Venerable Dhamma Mitra Mahathera from Bangladesh. Please. Everybody, sādhu, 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 sādhu. আবার জ্বালাই দাও। Again, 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 again. Again, no problem. Yes, again. Okay, everybody sit down, please. Yes. আমরা আজকে মহাসংঘনায়ক বিশুদ্ধানন্দ মহাথেরোর নাম স্মরণ করতেছি, কেননা আজকে বাংলাদেশ বৌদ্ধ বিহার মহাসংঘনায়ক ভান্তে প্রতিষ্ঠা করছে বলে জাতীয় আন্তর্জাতিকভাবে আমরা সুনাম করতে পারছি। সাথে সাথে সংঘনায়ক শুদ্ধানন্দ মহাথেরোকে স্মরণ করছি এবং বাংলাদেশ বৌদ্ধ কৃষ্টি প্রচার সংঘের সভাপতি পরম শ্রদ্ধেয় বুদ্ধপ্রিয় মহাথেরোর নিরোগ দীর্ঘায়ু কামনা করে আমরা আমাদের অনুষ্ঠান বা প্রথম সূত্রপাঠ শুরু করতে যাচ্ছি। Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato. Sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Sambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyaṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ, sārīrikadhātuṃ mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ dutiyaṃ animisampi ca, tatiyaṃ saṅghamānacetiyaṃ catutthaṃ ratanāgāraṃ, pañcamaṃ ajapālañca mucalindañca aṭṭhamaṃ, sattamaṃ rājayatanaṃ vande taṃ bodhipādapaṃ. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ aka, patto sabbāyudaṃ sattha vande taṃ bodhipādapaṃ. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayaṃ aka, patto sabba vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime te mahābodhi lokanāthena pūjitā, ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu me. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūrentaṃ pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogā vinassatu. Etena saccavajjena sabba antarāyā vinassatu. Etena saccavajjena sabba upaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogā vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Sabbe sattā sukhitā hontu, জগতের সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ থেকে মুক্তি লাভ করুক। May all beings be happy, may all beings be happy, may all beings be happy. I request Ananda Mitra Mahathera, please Debata Amantran. Ananda Mitra. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Parittaṃ dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā ti. Sādhu, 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 sādhu. Vinita Vatthudan Gatha. Rājakehi pañca akkhātā, caturo attharinī ca, andhakaraṇā pañca, pañca haraṇakena ca, niruddhiyā pañca akkhātā, gateyhi apare duve, asantiṇṇe kusapāto, yantaggena saha dasā. Vikāsehi pañca akkhātā, pañca ceva yāmalokā, dubbhikkhe kurāmasañca, pubbasakkhālimudakā, saparikkhāratabhikkhā, vīsaevaṃ sahananikkhame, khadaniyañca visaṃ, sayaññā apare duve, sattā navaharamathi, sattā ceva yāvarūhaṃ, Saṅghassa bahuraṃ satta pubbe apare duve. Tayo ca buddhavādino mānīti atikkame. Sukarā ca migāmacca yānañca pi pavattite. Duve pisi duve daru paṃsukūlaṃ duve dhakā. Anupubbabhidānena tadāyena paripūrayi. Sāvattiyā caturamūrti dvivighasa duve tinaṃ. Saṅghassa bājuyaṃ satta satta ceva asāmikā. Darudaggamatikkhattri tinani saṅghassa satta avahasi seyaṃ. Sassamikaṃ na cāpi nihāriyo hariyo sassamikaṃ tavakālikaṃ. Campārājagahe ceva vesāliyā ca āyuko. Bārāṇasī ca kosāmbī sagalādalihakena cāti. Binu Buddha. Hello. Tena kho pana samayena sabbaggiya bhikkhu rājakaṭṭhakaraṃ gatvā rājagahakabandhiko avahariṃsu tesaṃ kukkuccaṃ ahesi. Bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Dassino kho mayaṃ pārājikaṃ āpattiṃ āpannāti. Bhagavatā etadamatthaṃ ādesesuṃ. Āpattiṃ tumhe bhikkhuno panna pārājikanti. Te kho pana samayena aññataro bhikkhu rājakaṭṭhakaraṃ gatvā mahaggaṃ dussaṃ pasiṭṭhā teyya cittaṃ uppādesi. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Kacci no kho ahaṃ pārājikaṃ āpattiṃ āpannāti. Bhagavatā etadamatthaṃ āruci. Anāpatti bhikkhu catuppādeti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu rājakaṭṭhakaraṃ gatvā mahaggaṃ dussaṃ pasiṭṭhā teyya cittaṃ ayamosi. Tassa kukkuccaṃ ahosipi. Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dukkassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu rājakaṭṭhakaraṃ gatvā mahaggaṃ dussaṃ pasiṭṭhā teyya cittaṃ paṇḍapesi. Tassa kukkuccaṃ ahosipi. Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti thullaccayāti. Tena kho pana Samayena aññataro bhikkhu rājakaṭṭhāraṃ gantvā mahaggaṃ dussaṃ phasitvā teyyo citto ṭhānacāvesi. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Āpattittaṃ bhikkhu āpanno pārājikaṃti. Tena kho pana samayena aññataro piṇḍacāriko bhikkhu mahaggaṃ uttarattaraṃ phasitvā teyyo cittaṃ uppādesīpi, teyyo citto āmasīpi, teyyo citto bhaṇḍasīpi, teyyo citto ṭhānacāvesi. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Āpattittaṃ bhikkhu āpanno pārājikaṃti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu divābandhaṃ phasitvā nimittaṃ akāsi rattiṃ avahārissāmīti. So taṃ maññamāno taṃ avahārīpi, taṃ maññamāno aññaṃ avahārīpi, aññaṃ maññamāno taṃ avahārīpi, aññaṃ maññamāno aññaṃ avahāri. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Āpattittaṃ bhikkhu āpanno pārājikaṃti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu divābandhaṃ phasitvā nimittaṃ akāsi rattiṃ avahārissāmīti. So taṃ maññamāno attano bandhaṃ avahāri. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dukkhassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu aññassa bandhaṃ haranto sīse bhāraṃ teyyo citto āmasīpi, teyyo citto bhaṇḍasīpi, teyyo citto khandhaṃ ore pesesīpi, khandhe bhāraṃ teyyo citto āmasīpi, teyyo citto bhaṇḍasīpi, teyyo citto katiṃ ore pesesīpi, katiya bhāraṃ teyyo citta āmasīpi, teyyo citta bhaṇḍapesīpi, teyyo citta hattena aggahesīpi, hatte bhāraṃ teyyo citto bhūmiyaṃ nikkhipīpi, teyyo citto bhūmito aggahesi. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Āpattittaṃ bhikkhu āpanno pārājikaṃti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu ajjhokāse cīvaraṃ pattaritvā vihāraṃ pavesi. Aññataro bhikkhu mabiyaṃ cīvaraṃ nassīti paṭisamesi. So nikkamitvā taṃ bhikkhuṃ pucchi: Āvuso, mayaṃ cīvaraṃ kena avahataṃti? So evamāhu: Mayā avahataṃti. So taṃ ādiyī: Assamaṇosi tanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Bhagavato etamatthaṃ ārocesi: Kiñcitto taṃ bhikkhūti. Niruppatipatto ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu niruttipateti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu pīte cīvaraṃ nikkhipitvā pīte nisīdānaṃ nikkhipitvā heṭṭhapīte pattaṃ Nikkhipitvā vihāraṃ pavesi. Aññataro bhikkhu mayaṃ patto nassīti paṭisāmesi. So nikkhamitvā taṃ bhikkhuṃ pucchi: Āvuso mayaṃ patto kena avohatoti? So evamāha: Mayaṃ avohatoti. So taṃ ādiyī assamaṇo siṭṭhanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu nirupāteti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vātiyā cīvaraṃ pattaritvā vihāraṃ pavesi. Aññatarā bhikkhunī madiyaṃ cīvaraṃ nassīti paṭisāmesi. Sā nikkhamitvā taṃ bhikkhuniṃ pucchi: Aññe mayaṃ cīvaraṃ kena avohatanti? Sā evamāha: Mayaṃ avohatanti. Sā taṃ ādiyī assamaṇī siṭṭhanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Atha so sā bhikkhunī bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ ārocesi: Bhikkhuniyo bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ ārocesuṃ. Bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃpi. Anāpatti bhikkhave niruttipateti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vātamaṇḍalikāya ukkhittaṃ jātakaṃ pacchitvā sāmikānaṃ dassamīti aggahesi. Sāmikā taṃ bhikkhuṃ cudesuṃ assamaṇo siṭṭhanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi kiñcito taṃ bhikkhūti. Āteyyacitto ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu āteyyacittassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vātamaṇḍalikāya ukkhittaṃ vetānaṃ pacchitvā pure sāmikā passantīti teyyacitto aggahesi. Sāmikā taṃ bhikkhuṃ cudesuṃ assamaṇo siṭṭhanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi āpattidaṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu susānaṃ gantvā abhinne sarīre pañcakulluṃ aggahesi. Tasmiñca sarīre peto adhivato hoti. Atha kho so peto taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Mā bhante mayaṃ jātakaṃ aggahesīti. So bhikkhu anādiyanto āgamasi. Atha kho taṃ sarīraṃ uṭṭhahitvā tassa bhikkhuno patiṭṭhito patiṭṭhito anuvanni. Atha kho so bhikkhu vihāraṃ pavesetvā dvāraṃ thakesi. Atha kho taṃ sarīraṃ tatheva paripatti tassa kukkuccaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave abhinne sarīre pañcakulluṃ gahetabbaṃ, so gaheya āpatti dukkhassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa cīvare bhājiyamāne teyyacitto kosaṃ saṅkametvā cīvaraṃ aggahesi. Tassa kukkuccaṃ bhājiyamāne āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena āyasmā Ānando jantagāre aññatarassa bhikkhuno antaravāsakaṃ attano maññamāno nivāsesi. Atha kho so bhikkhu āyasmantaṃ Ānando etadavoca: Kissamitthaṃ āvuso Ānanda antaravāsakaṃ nivāsesīti? Sakkacca yāhi ahaṃ āvusoti. Ānando etamatthaṃ ārocessuṃ: Anāpatti bhikkhave sakkacciyassāti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū Gijjhakūṭapabbataṃ ārohantā sīhabyaggaṃ phasitvā paccapetvā paribhuñjiṃsu. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosi pi: Anāpatti bhikkhave sīhabyaggasseti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū Gijjhakūṭapabbataṃ ārohantā byagghābyaggaṃ phasitvā dīpibyaggaṃ phasitvā taracchabyaggaṃ phasitvā kukkabyaggaṃ phasitvā phasitvā paccapetvā paribhuñjiṃsu. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosi pi: Anāpatti bhikkhave tiracchānagataṃ pariggahatīti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa odane bhājayamāne aparassaṃ bhāgaṃ dehīti amūlakaṃ aggahesi. Tassa kukkuccaṃ ahosi pi: Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti sampajāno musāvāde pācittiyassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa khādanīye bhājayamāne saṅghassa pubbe bhājayamāne saṅghassa uccameyya bhājayamāne saṅghassa timbarūsake bhājayamāne aparassaṃ bhāgaṃ dehīti amūlakaṃ aggahesi. Tassa kukkuccaṃ ahosi pi: Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti sampajāno musāvāde pācittiyassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu dubbhikkhe odaniyāgāraṃ pavesitvā pattapūraṃ odanaṃ theyyacitto avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosi pi: Āpatti taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu dubbhikkhe suṇṇagāraṃ pavesitvā pattapūraṃ maṃsaṃ theyyacitto avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosi pi: Āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu dubbhikkhe pubbagāraṃ pavesitvā pattapūraṃ pubbaṃ theyyacitto avahari pi pattapūrā sakkaleyya theyyacitto avahari pi pattapūre modake theyyacitto avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosi pi: Āpatti taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu divāparikkhāraṃ vipassitā nimittaṃ akāsi rattiṃ avahārissāmīti. So taṃ maññamāno taṃ avahāri, taṃ maññamāno ayaṃ avahāripi, ayaṃ maññamāno taṃ avahāripi, ayaṃ maññamāno ayaṃ avahāri. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu divāparikkāraṃ phasitvā nimittaṃ akāsi rattiṃ avahārissāmīti. So taṃ maññamāno attano parikkhāraṃ avahāri. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dukkatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu pītithavikaṃ phasitvā ito gaṇhantu pārājiko bhavissāmīti. Saha piṭakena saṅkhametvā aggahesi. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, āpatti taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa vicinteyyacittaṃ avahāri. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosīpi, āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu cīvaravaṃse cīvaraṃ teyyacittaṃ avahāri. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vihāraṃ cīvaraṃ avahāritvā ito nikkhamantu pārājiko bhavissāmīti. Vihārāna nikkhāmipi bhagavato etamatthaṃ ārocissuṃ. Nikkhāmi vā so bhikkhave muggapuriso na vā nikkhāmi, āpatti pārājikassāti. Tena kho pana samayena dve bhikkhū sahāyakā honti. Eko bhikkhu gāmaṃ piṇḍāya pavesi, dutiyo bhikkhu saṅghassa khādanīye bhājiyamāne sahāyakassa bhāgaṃ gahetvā tassa vissāsanto bhuñje. So jānitvā taṃ codesi, assamāno sittanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, kiṃ cittaṃ bhikkhūti. Vissāsaggahaṃ bhagavati anāpatti bhikkhu vissāsaggahoti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū cīvarakammaṃ karonti. Saṅghassa khādanīye bhojiyamāne sabbesaṃ paṭivesa āharitvā opanikkhittā honti. Aññataro bhikkhu aññatarassa bhikkhuno paṭivesaṃ attano maññamāno paribhuñje. So jānitvā taṃ codesi, assamāno sittanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, kiṃ cittaṃ bhikkhūti. Sakkassa ye ahaṃ bhagavati, anāpatti bhikkhu sakkasīya sāti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū cīvarakammaṃ karonti. Saṅghassa khādanīye bhojiyamāne aññatarassa bhikkhuno paṭiveso āharitvā opanikkhittā hoti. Pattasāmiko bhikkhu attano maññamāno paribhuñje. So jānetvā taṃ codesi, assama no sittanti, taṃ kukkuccaṃ ahosi pe. Āṇāpatti bhikkhu sakassayissāti. Tena kho pana samayena ambajoraka ambapattetvā baṇḍikaṃ ādāya āgamanso. Sāmikā te corake anibaṇḍika coraka sāmike passetvā baṇḍikaṃ pattetvā palāyeṃsu. Bhikkhu paṃsu kulāsaññino patipatvā tesaṃ kuccaṃ ahosi pe. Bhagavato etamatthaṃ āroccesu. Kiñcitvā tesaṃ kukkuccaṃ ahosi pe. Bhagavato etamatthaṃ āroccesu. Kiñcitvā tumhe bhikkhaveti paṃsu kulāsaññino mayaṃ bhagavati. Tumhe āṇāpatti bhikkhave paṃsu kulāsaññissāti. Tena kho pana samayena jambucoraka sabujacoraka panāsacoraka tālapakkacoraka ucchucoraka timbarūsacoraka timbarūsake ucchinitvā baṇḍikaṃ ādāya āgamanso. Sāmitrā te corake anubaṇḍeṃsu. Coraka sāmike pattissa baṇḍikaṃ pattetvā palāyeṃsu. Bhikkhu paṃsu kulāsaññino paṭiggahāpetvā paribhuñjeṃsu. Sāmikā te bhikkhu codeṃsu asammānattha tumhehīti. Tassa kukkuccaṃ ahosi pe. Āṇāpatti bhikkhave paṃsu kulāsaññissāti. Tena kho pana samayena ambacoraka ambapattetvā baṇḍikaṃ ādāya āgamanso. Sāmikā te corake anubaṇḍeṃsu. Coraka sāmike passetvā baṇḍikaṃ pattetvā palāyeṃsu. Bhikkhu pure sāmikā passantīti teyyacitvā paribhuñjeṃsu. Sāmikā te bhikkhu codesuṃ asammānattha tumhehīti. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosi pe. Āpatti tumhe bhikkhave āpannā pārājikāti. Tena kho pana samayena jambucoraka sabujacoraka panāsacoraka tālapakkacoraka ucchucoraka timbarūsakacoraka timbarūsake ucchinitvā baṇḍikaṃ ādāya āgamanso. Sāmitrā te corake anubaṇḍeṃsu. Coraka sāmike passetvā baṇḍikaṃ pattetvā palāyeṃsu. Bhikkhu pure sāmikā passantīti teyyacitvā paribhuñjeṃsu. Sāmikā te bhikkhu codeṃsu asammānattha tumhehīti. Tassa kukkuccaṃ ahosi pe. Āpattiṃ tumhehi bhikkhave āpannā pārājikāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa ambaṃ teyyacittaṃ āvahari saṅghassa jambuṃ saṅghassa labujaṃ saṅghassa panāsaṃ saṅghassa tālapakkaṃ saṅghassa ucchuṃ saṅghassa timbarūsakaṃ teyyacitto āvahari. Tassa kukkuccaṃ ahosi pe. Āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu puppharāmaṃ gantvā ocitaṃ puppaṃ pañcamāsaggaṃ nākaṃ teyyacitto āvahari. Tassa kukkuccaṃ ahosi pe. Āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikāti. Tena kho pana samayena aññataraṃ bhikkhu puppharāmaṃ gantvā pupphaṃ occunitvā pañcamānā saggaṇakaṃ theyyacitto avahari. Tassa kho koccaṃ ahosīpi āpatti taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gāmakaṃ gacchanto aññataraṃ bhikkhuṃ etadavoca: Āvuso tumhaṃ uppaṭṭhaka kulaṃ bhūtvā vajjemīti. So gantvā ekaṃ jātakaṃ āhārapetvā attano paribhuñje. So jānitvā taṃ codesi: Assamaṇo sittanti. Tassa kho koccaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave bhūtvā vajjenīti vattabbo, so vadeyyo āpattidukkhassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gāmakaṃ gacchati. Aññataro bhikkhu taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Mayaṃ uppaṭṭhako kulaṃ bhūtvā vajjehīti. So gantvā yugajātakaṃ āhārapetvā ekaṃ attanā paribhuñji. Ekaṃ tassa bhikkhuno adāsi. So jānitvā taṃ codesi: Assamaṇo sittanti. Tassa kho koccaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave bhūtvā vajjehīti vattabbo, yo vadeyyo āpattidukkhassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gāmaṃ gacchanto aññataraṃ bhikkhu etadavoca: Āvuso tumhaṃ uppaṭṭhako kulaṃ bhūtvā vajjemīti. Sopi evamaho: Bhūtvā vajjehīti. So gantvā alahakaṃ sappiṃ tūlaṃ golaṃ duṇaṃ āhārapetvā attanā paribhuñji. So jānitvā taṃ codesi: Assamaṇo sittanti. Tassa kho koccaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave bhūtvā vajjemīti vattabbo, na ca bhūtvā vajjehīti vattabbo, yo vadeyyo āpattidukkhassāti. Tena kho pana samayena aññataro puriso mahaggaṃ muniṃ ādāya aññatarena bhikkhunā saddhiṃ addhānārammaggapaṭipanno hoti. Atha kho so puriso saṅkhatānānaṃ tassa bhikkhuno ajānantassa ṭhāvikāya muniṃ pakkhipitvā saṅkhatānānaṃ atikkamitvā agge. Tassa kho koccaṃ ahosīpi kiñci taṃ bhikkhūti. Nāhaṃ bhagavā jānāmīti anāpatti bhikkhu ajānatassāti. Tena kho pana samayena aññataro puriso maggaṃ muniṃ ādāya aññatarena bhikkhunā saddhiṃ addhamaggapaṭipanno hoti. Atha kho so puriso saṅkhatānaṃ phasitvā gilānayaṃ karitvā attano bandhikaṃ tassa bhikkhuno adāsi. Atha kho so puriso saṅkhatānaṃ atikkamitvā taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Ahāro me bhante bandhikaṃ nāhaṃ akkhalitoti. Kissaṃ panatto āvuso evarūpaṃ akāsīti. Atha kho so puriso tassa bhikkhuno etamatthaṃ ārocesi. Tassa kho koccaṃ ahosīpi kiñci taṃ bhikkhūti. Nāhaṃ bhagavā jānāmīti anāpatti bhikkhu ajānatassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu sattena saddhiṃ addhānamaggapaṭipanno maggapaṭipanno hoti. Aññataraṃ puriso taṃ bhikkhu āmisena upalabbhetha. Saṅkuddhānaṃ maggaṃ muniṃ tassa bhikkhuno adāsi. Imaṃ bhante muniṃ suṅkantānaṃ. Atha kho so bhikkhu taṃ muniṃ saṅkattānaṃ atikkāmesu. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, āpatti taṃ bhikkhu āpannaparājikantī. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu phāsabandhaṃ sukkaṇaṃ kāruññena muñci. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, kiñcittha taṃ bhikkhūti kāruññāya dīpāyo. Ahaṃ bhagavā anāpatti bhikkhu kāruññadīpāya sati. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu phāsabandhaṃ sukkaṇaṃ pūri sāmikā passantīti. Teyya citta muñci. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, āpatti taṃ bhikkhu āpannaparājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu phāsabandhaṃ migaṃ kāruññena muñci. Phāsabandhaṃ migaṃ pūri sāmikā passantīti. Teyya citta muñci. Kumine bandhaṃ macche kāruññena, kumine bandhe macche pūri sāmikā passantīti. Teyya citta muñci. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, āpattiṃ taṃ bhikkhu āpannaparājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu yāne bandhaṃ phāsitvā ito gaṇhantu parājiko bhavissāmīti. Atikkāmitvā pavatthitvā aggahesi. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, āpattiṃ taṃ bhikkhu āpannaparājikanti. Tena kho pana samayena aññataro ukkhittaṃ sāmikānaṃ dassāmīti. Aggahesi sāmikā taṃ bhikkhuṃ cuddesaṃ assamāno siṭṭhanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, anāpatti bhikkhu anatthiya cittassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu kule ukkhittamatthamaṃsapesi pūri sāmikā passantīti. Teyya citta aggahesi sāmikā taṃ bhikkhu cuddesaṃ assamāno siṭṭhanti. Bhikkhu kukkuccaṃ ahosīpi, āpattiṃ taṃ bhikkhu āpannaparājikāti. Tena kho pana samayena manussā ullāpaṃ bandhitvā aciravattiya madiyā ussarenti bandhanaṃ chinne. Kattāni vippakiṇṇāni āgamaṃsu bhikkhu taṃsu kulasaññino uttaresaṃ sāmikāti. Bhikkhu cuddesaṃ assamānattha tumhehi tesaṃ kuccaṃ ahosīpi, anāpatti bhikkhave paṃsu kulasaññissāti. Tena kho pana samayena manussā ullāpaṃ bandhitvā aciravattiya nadiyā ussarenti bandhane chinne. Kattāni vippakiṇṇāni āgamaṃsu bhikkhu pūri sāmikā passanti. Teyya citta uttareṃsu sāmikā te bhikkhu cuddesu assamānattha tumhehīti. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosīpi, tumhe bhikkhave āpannaparājikanti. Tena kho pana samayena aññataro go jātakaṃ alaggotra uccāraṃ assāmi. Atha taro bhikkhu paṃsu kulasaññī aggahesi. Atha kho so gopālako taṃ bhikkhu cuddesu assamāno siṭṭhanti. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi, anāpatti bhikkhu paṃsu kulasaññissāti. Tena kho pana samayena aññatara bhikkhuno nadiṃ tañca rājakaṇaṃ huttato muttaṃ jātakaṃ pādi laṅgaṃ hoti. So bhikkhu sāmikānaṃ dassamīti aggahesi. Sāmikā taṃ bhikkhuṃ asammānaccanti. Ahosīpi anappatte bhikkhu āteyya cittacāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno nadiṃ rājakaṇaṃ huttato muttaṃ jātakaṃ pādi laṅgaṃ hoti. So bhikkhu pure sāmikā passantīti seyyathīti aggahosi. Sāmikā taṃ bhikkhuṃ codeshaṃ assamanaccanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Āpatti taṃ bhikkhuṃ āpannaṃ pārājikanti. Tena kho pana samaye aññataraṃ bhikkhu sabbikumbhi phāsitvā thokaṃ thokaṃ paribhuñji. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi anappatte bhikkhu pārājikassa āpatti dukkaṭassāti. Tena kho pana samaye sambahulā bhikkhū sambidhayitvā āgamañcu bhaṇḍaṃ avaharissāmanāti. Eko bhaṇḍaṃ avahari, te evamahaṃsu: na mayaṃ pārājikā. So avahataṃ so pārājikāti. Bhagavato attamantaṃ ārocesuṃ. Āpatti tumhe bhikkhave āpannā pārājikanti. Tena kho pana samayena sambahulā bhikkhū bhaṇḍaṃ avaharitvā bhajeṃsu. Te bhajiyamāne ekamekassa paṭivesino pañcamāsakā pūri. Te evamahaṃsu: na mayaṃ pārājikā. Bhagavato attamantaṃ ārocesuṃ. Āpattiṃ tumhe bhikkhave āpannā pārājikanti. Tena kho pana samayena aññatara bhikkhu sāvatthiyaṃ dubbhikkhe āpannikassa toṇḍaḷamuttindeyya cittaṃ avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi āpattiṃ taṃ bhikkhuṃ āpannā pārājikanti. Tena kho pana samayena aññatara bhikkhu sāvatthiyaṃ dubbhikkhe āpannikassa muggamamuttindeyya māsamuttindeyya tilamuttindeyya cittaṃ avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi āpattiṃ taṃ bhikkhuṃ āpannā pārājikanti. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ andhavane corakā gaviṃ hantvā maṃsaṃ khaditvā sesakaṃ paṭisamitvā āgamañcu bhikkhu pañcakulasaññayino paṭiggahapitvā paribhuñjeṃsu. Corakā te bhikkhū codeṃsu: Asammānattha tumheti. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosīpi anappatte bhikkhave pañcakulasaññayassāti. Tena kho pana samayena sāvatthiyaṃ andhavane corakaṃ sūkaraṃ hantvā maṃsaṃ khaditvā sesakaṃ paṭisamitvā āgamañcu bhikkhu pañcakulasaññayino paṭiggahapitvā paribhuñjeṃsu. Corakā te bhikkhū codeṃsu: Asammānattha tumheti. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosīpi anappatte bhikkhave pañcakulasaññayassāti. Tena kho pana samayena aññatara bhikkhu tiṇṇakkhettaṃ gantvā lutaṃ tiṇṇaṃ pañcamāsagaṇanakaṃ teyya cittaṃ avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi āpattiṃ taṃ bhikkhuṃ āpannaṃ pārājikanti. Tena kho pana samayena aññatara bhikkhu tiṇṇakkhettaṃ gantvā tiṇṇaṃ lahitvā pañcamāsagaṇanakaṃ teyya cittaṃ avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi āpattiṃ taṃ bhikkhuṃ āpannaṃ pārājikanti. Tena kho pana samayena āgantukā bhikkhū saṅghassa Tattha ambaṃ bhājapitvā paribhuñjiṃsu. Āvāsi bhikkhu, te bhikkhū coditaṃ asamaṇattā tumhehīti. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosīpi. Bhagavato etamatthaṃ arocesuṃ: Kiñci tva tumhe bhikkhaveti. Paribhugattāya mayaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhave paribhugattāyāti. Tena kho pana samayena āgantukā bhikkhū saṅghassa saḷabhujaṃ, saṅghassa pāṇasaṃ, saṅghassa tāḷakaṃ, saṅghassa ucchuṃ, saṅghassa timbarūsakaṃ bhājapitvā paribhuñjiṃsu. Āvāsikā bhikkhū, te bhikkhū coditaṃ asamaṇattā tumhehīti. Tesaṃ kukkuccaṃ ahosīpi. Anāpatti bhikkhave paribhugattāyāti. Tena kho pana samayena ambapālakā bhikkhūnaṃ ambapālaṃ denti. Bhikkhū govetuṃ ime issarā na miye dātunti. Kucchayantā na paṭiggaṇhanti. Bhagavato etamatthaṃ arocesuṃ: Anāpatti bhikkhave gopakassa dāneti. Tena kho pana samayena jambupālakā labhujapālakā pāṇasapālakā tāḷapakapālakā ucchupālakā timbarūsakapālakā bhikkhūnaṃ timbarūsakaṃ denti. Bhikkhū govetuṃ ime issarā na miye dātunti. Kukkucchayantā na paṭiggaṇhanti. Bhagavato etamatthaṃ arocesuṃ: Anāpatti bhikkhave gopakassa dāneti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa dāraṃ tāvakālikaṃ haritvā attano vihārassa kuṭṭhaṃ upaṭṭhambesi. Bhikkhū taṃ bhikkhuṃ coditaṃ asamaṇo cittanti. Tassa kukkuccaṃ ahosi. Bhagavato etamatthaṃ arocesi: Kiñci tva taṃ bhikkhūti. Tāvakāliko ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu tāvāliketi. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa udakaṃ teyyacitto avahari, saṅghassa mattikaṃ teyyacitto avahari, saṅghassa puññakkhettaṃ tiṇṇaṃ teyyacitto avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Āpattiṃ taṃ bhikkhu appannapārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa puññakkhettaṃ tiṇṇaṃ teyyacitto jāpesi. Tissa kukkuccaṃ ahosīpi. Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa mañcaṃ teyyacitto avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Āpattiṃ taṃ bhikkhu appannapārājikanti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu saṅghassa pīṭhaṃ saṅghassa bhisiṃ saṅghassa vibhuṃ saṅghassa kavāṭaṃ saṅghassa ālokasandhiṃ saṅghassa gopanaṃsiṃ teyyacitto avahari. Tassa kukkuccaṃ ahosīpi. Āpattiṃ taṃ bhikkhu appannapārājikanti. Tena kho pana samayena bhikkhu aññatarassa upāsakassa vihāraparibhogaṃ senāsanaṃ aññatra. Atha kho so upāsako ujjhāyati gheyyati vipassati kathaniyyāna bhadantā aññatra paribhogaṃ aññatra paribhuñjantīti. Bhagavato etamatthaṃ arocesuṃ: Na bhikkhave aññatra paribhogā aññatra paribhuñjitabbo, yo paribhuñjeyya āpattiṃ dukkaṭassāti. Tena kho pana samayena bhikkhu uposathagampi sannissajjampi harituṃ kukkuccayantā samayaṃ Nisīdenti. Ghaṭānipi cīvarānipi paṃsukūṭāni honti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ anujānāmi bhikkhave kabaḷīkaṃ harintunti. Tena kho pana samayena campāyaṃ Thullanandāya bhikkhuniyā antevāsinī bhikkhunī Thullanandāya bhikkhuniyā upaṭṭhākalukaṃ aññāyissati. Te kātunti. Pacchāpetvā haritvā attānaṃ paribhuñje. Sā jānitvā taṃ codesi assamānisitanti. Tassa kho kosā ahosi. Atha kho sā bhikkhunī bhikkhunīnaṃ etamatthaṃ ārocesi. Bhikkhuniyo etamatthaṃ ārocesuṃ. Bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anatto bhikkhave pārājikassa āpattisampajānamusāvāde pācittiyissati. Tena kho pana samayena rājagahe Thullanandāya bhikkhuniyā antevāsinī bhikkhunī Thullanandāya bhikkhuniyā upaṭṭhākakulaṃ gantvā aññāyissati. Madhukulaṃ khāditunti. Pacchāpetvā haritvā attānaṃ paribhuñje. Sā jānitvā taṃ codesi assamānisitanti. Tassa kho kosā ahosi. Pe anappatte bhikkhave pārājikassa āpattisampajānamusāvāde pācittiyissati. Tena kho pana samayena vesāliyaṃ āyasmanto ajjhakassa upaṭṭhākassa gahapatino dvādārakā honti. Puttassa bhaginiyyāca. Atha kho so gahapati āyasmantaṃ ajjhakaṃ etadavoca: Imaṃ bhante okāsaṃ so imesaṃ dinnaṃ dārakānaṃ saddo hoti, passa no tassa ācikkhayesīti. Tena kho pana samayena tassa paṭighātino bhaginiyo saddo hoti, passa no atha so āyasma ajjhako taṃ okāsaṃ tassa dārakassa ācikkhitva so tena sapatena kuṇḍammañca santhapesi, dānañca paṭṭhapesi. Atha kho tassa gahapatino putto āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Kho no kho bhante ānanda pīto no dāyādo putto vā bhaginiyo vāti. Putto kho avoca pīto no dāyādoti. Ayaṃ bhante ayaṃ ajjhako amhākaṃ sapatiyaṃ amhākaṃ methunakassa ācikkhati. Āvuso āyasmā ajjhakoti. Atha kho āyasmā ajjhako āyasmā ānando etadavoca: Dehi me āvuso ānanda vinicchayāmanti. Tena kho pana samayena āyasmā upālī āyasmanto ajjhakassa pekkhā hoti. Atha kho āyasmā upālī āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Yo no kho āvuso ānanda sāmikena imaṃ okāsaṃ itthannāmassa ācikkhayesīti. Buddho tassa ācikkhati: Kiṃ so āpajjatīti. Na bhante kiñci āpajjati. Āmamaṃ dukkhaṭṭhamantapīti. Ayaṃ āvuso āyasmā ajjhako sāmikena imaṃ okāsaṃ itthannāmassa ācikkhati. Buddho tassa ācikkhati: Anappatte āvuso āyasmato ajjhakassāti. Tena kho pana samayena bārāṇasiyaṃ āyasmanto pilindavacchasaṃ upaṭṭhākakulaṃ corehi upaddutaṃ hoti. Dve ca dārakā nītā honti. Atha kho āyasmā pilindavaccho dārake iddhiyā aññatra passati, ṭhapesi. Te dārake phasitvā aññāsayaṃ pilindavacchassa iddhānubhāvoti. Āyasmanto pilindavacche Abhipasiddhi bhikkhu ujjhāyanti khīyanti vipacanti. Katayi nāma āyasmā Pilindavaggo corehi nīte dāruke anāsetīti. Bhagavato etamantaṃ ārocesuṃ anappaṭi bhikkhave iddhimassa iddhivisayīti. Tena kho pana samayena te bhikkhave sahayatā honti. Paṇḍuko ca Kapilo ca eko gāmake viharati eko Kesambiyā. Atha kho tassa bhikkhuno gāmakaṃ Kosambī gacchantassa antarassa gehānaṃ antarassa sūkarikānaṃ hatthato muttā medhāvatthi pāde laṅgā hoti. So bhikkhu sāmikānaṃ dassāmīti aggahesi. Sāmikā taṃ bhikkhu codesuṃ assamanosī. Taṃ uttinnaṃ upālikā phāsitvā etadavoca: Ehi bhante methunaṃ dhammaṃ paṭisevāti. So pakāti: Yāvāhaṃ assamano tissa methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā Kosambī gantvā bhikkhūnaṃ etamatthaṃ āroceyāsi. Bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ anappaṭi bhikkhave adinnādāne pārājikassa bhikkhu āpatti methunadhammasamāyoge pārājikassāti. Tena kho pana samayena sagālāyaṃ āyasmato Dālihakassa saddhiṃ vihāriko bhikkhu anabhiratiya pīḷito apānikassa vedanaṃ avaharitvā āyasmantaṃ Dālihakaṃ etadavoca: Samāno ahaṃ bhante vippamuccāmīti. Kiṃ tasso avoso? Katanti so tamatthaṃ ārocesi. Āhārapetvā aggappesi, taṃ aggapetaṃ na pañcamasake agganti. Anappaṭi avoso pārājikassāti. Dhammakāṭaṃ akāsi, so bhikkhu abhiramatīti. Dutiyapārājikaṃ samattaṃ. Sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Now, tea break. Tea break. Actually, sorry, 15 minutes before. Thank you very much, all Mahasangha and all international monk and lay people, different country. Chief organizer Cambodia. Actually, today we are opportunity, good opportunity, Bangladesh. Actually, and Pali language very difficult. So, Pali language difficult. You practice and practice, then easy. तो हमारे उपासक उपासिका जितना है, आया महाराष्ट्र से, भारत और ऑल स्टेट से आया, सबको धन्यवाद है। क्योंकि ये जो मौका मिला हम लोग का, a good opportunity under the Bodhi tree. Thank you, Venerable. Please the Cambodia few minutes briefings. Okay. Hello. Thank you so much, Venerable Mahasangha from Bangladesh, for reciting such a beautiful tradition in reciting the Tipitaka. And we also try to follow and learn from every country. I think this is a great opportunity for us while sitting in one particular place, but we can learn from 11 different countries the way of chanting, the way of recitation. So right now we would like to give a 15 minutes tea break. You like to go to restroom or have a tea, because our monks start a bit early. ណា អញ្ចឹងខាង ក្រុមការងារយើងណា ក៏អាចជួយសម្រួលខាងតែខាងអី បើសិនបើបានរៀបចំហើយណា អាចនាំណា នាំនៅតែភេសជ្ជៈប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃ។ ឥឡូវយើងសម្រាក 15 នាទីណា ដើម្បីទៅបន្ទប់ទឹកសម្រួលឥរិយាបថ ឬក៏មានតែភេសជ្ជៈអីក៏អាចរៀបចំណា ប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃនៅក្រោមមហាពោធិព្រឹក្ស។ សូមអនុមោទនា។ អូខេ។ ខាងបង់ក្លាដេសគេត្រៀមប្រែអញ្ចឹងណា។ ញាតិញោមទាំងអស់គ្នា ពេលវេលាឱកាសនេះគឺយើងសម្រាក 15 នាទី អញ្ចឹងញាតិញោមអាចទៅសម្រួល Thank you. This time for the tea break. So for those who wish to donate or offer some offering, it's time for you. You can get inside. អស់សំឡេងបាទ So, yeah, thank you. You can offer to our Sangha. Yeah, and enjoy this time and be silent. Just don't make noise and be respect to our venerable master. So this is a very great opportunity for everyone to accumulate the good merit, to recall all the virtue that we have done, especially we are gathering together under the sacred Bodhi tree to perform the meritorious deed, especially we are doing the great job to support Buddhism and to propagate the teachings of the Buddha. It is the sign that we are together regardless of nationality. Even Cambodia is the chief organizer, but we can see all of the country who participate in this event are all very actively work to make this event possible. So we are Buddhists and we should be brother and sister to help our Buddha Sasana. So please enjoy this great event, and we will remember all the memory that we have done together for 2023. And next year, we, Cambodia, will also the chief organizer for the final year. And we will take another turn for the next countries. So ញាតិញោមទាំងអស់គ្នា មិនដឹងនៅឯណាណីខ្លះទេ ព្រោះចឹងយើងមានពេលសម្រាកសមគួរ ចឹងញាតិញោមអាចប្រគេនភេសជ្ជៈព្រះសង្ឃ ឬក៏ញាតិញោមខ្លះមានជាទេយ្យធម៌អីក៏អាចប្រគេនព្រះសង្ឃតាមពេលវេលាសមគួរទៅចោះញាតិញោម ព្រោះយើងឃើញថាមានពុទ្ធបរិស័ទប្រគេនបច្ច័យផងណា ដាក់បាតលោកហ្នឹងគេហៅដាក់បាតលោក ព្រោះប្រគេននំ ប្រគេនទឹក ប្រគេនតែណា មានរាប់ជាបច្ច័យជាអីហ្នឹងទទួល Hello, mic man, mic man, और एक स्पीकर दीजिए, mic man, mic man, update कर दीजिए, sound, sound. Thank you very much, our Dhamma Vietnamese offering to Sangha. Thank you, thank you, sadhubad. All upasaka, upasika, devotee offering to Sangha, thank you. Not only one country, all of you. हमारे प्रज्ञादीप भांते जी को धन्यवाद। आपने, बहुत बिजी है, तो इतना समय निकल के आपने हमारा चैंटिंग में उपस्थित है, धन्यवाद। एक्चुअली हम लोग काम करते करते थक जाते, तो अभी अच्छा है मौका। Mic man, mic man, sound, speaker. Hello, hello. No problem, middle, middle. Buddha also Majjhima Patipada. Middle, best. No high, no low. Middle best, best, middle best. Pali language में एक शब्द है, Vesāliyaṃ। Vesāliyaṃ माने वैशाली। Vesāliyaṃ पाली लैंग्वेज में बोल रहे, Vesāliyaṃ। वैशाली, ये मीनिंग है वैशाली। वैशाली कहाँ पर? बोध गया से 170 किलोमीटर, 140 किलोमीटर वैशाली, बोध गया से वैशाली। तो वैशाली का बाद केसरिया, केसरी का बाद कुशीनगर। Thank you, thank you, our devotee, different country devotee offering to Sangha. साधु, साधु। सब गुरुजी बैठ जाइए, आप लोग को दान देगा। दान। हमारे बुद्ध भगवान सिद्धार्थ गौतम 10 पारमी, 10 उपपारमी, 10 परमात्थ पारमी। तो दान है नंबर 1। दान, सिद्धार्थ गौतम दान को इम्पोर्टेंट दिया, दान को इम्पोर्टेंट दिया। क्यों इम्पोर्टेंट दिया? Sabbe sattā āhāraṭṭhitikā, सर्व प्राणी आहार बिना नहीं बचेगा, इसलिए दान হচ্ছে নাম্বার 1, দান। Dāna pāramī, dāna upapāramī, dāna paramattha pāramī, sabbe sattā āhāraṭṭhitikā। तो ऐसे है दान दे रहे हमारे उपासक उपासिका लोग, सबके लोग को मंगल कामना कर रहे हैं। आज क्यों त्रिपिटक चैंटिंग में ऐसा मौका नहीं मिला। कितना 11 कंट्री का देश का गुरुजी लोग आज इधर में है। जैसा बांग्लादेश से आया, जैसा थाईलैंड से, वियतनाम से, म्यांमार से, श्रीलंका से, हमारे श्रीलंका, सिंहल से, श्रीलंका से आया, नेपाल से, कंबोडिया से, लाओस से। Cambodia, this year Cambodia 2000, wonderful, wonderful decoration, beautiful decoration, Cambodia. Now new, uncommon decoration, Chankramon. Buddha by walk, 19. Paṭhamaṃ bodhipallaṅkaṃ, dutiyaṃ, tatiyaṃ, third week Buddha walking. The beautiful, beautiful, venerable, uncommon Chankramon. Nice. Thank you, Master. This is Buddha also. Beautiful. Beautiful Buddha. Yeah, yeah. Yes. Yes, yes, yes. Cambodia. អរគុណ, អរគុណ, អរគុណ. Thank you. Thank you. Thank you, धन्यवाद के អរគុណ बोलते, អរគុណ, អរគុណ. Cambodia आदमी देखेगा ना, អរគុណ बोलना, អរគុណ. អរគុណ means thank you. Hello, धन्यवाद, thank you. ណា សូមអរគុណច្រើនណា ព្រះអង្គគ្រូដុកទ័រពិយៈ ពិយៈ ដុកទ័រកលឹមពិយៈ ដុកទ័រព្រិយៈ hello, mic man, battery दीजिए, स्पीकर में बैटरी दीजिए। Hello, hello, hello. Hello. កំណាព្យមួយញាតិញោម រណោះស្រុកព្រះ កាលពីស្រុកយើងឡើងសម្បុរខ្មៅ ប្រាជ្ញក្លាយជាក្លៅដំបៅសង្គម សាសនារលត់ជាតិត្រូវរលំ រាស្ត្ររងទុក្ខធំស្លាប់អស់រាប់លាន ឥឡូវស្រុកព្រះវិនាសធម៌អា ព្រះពុទ្ធសាសនាស្ទើរតែរកគ្មាន កិលេសរុំព័ទ្ធកំសត់ស្រេកឃ្លាន ប្រជារយលានគ្មានព្រះវិន័យ សាសនាផ្សេងផ្សេងមានច្រើនអនេក គោរពពស់វែក គោរពសត្វព្រៃ ងូតទឹកលាងបាបឲ្យអស់ឲ្យជ្រះចង្រៃ តាំងភ្លើងហាលថ្ងៃឲ្យស្ងួតកិលេស ព្រះម៉ែទេវី រៀបគ្រប់កន្លែង គោរពកោតក្រែងជាព្រះពិសេស រៀបចំពិធីឥតហ៊ានប្រហែស កូនចៅចាំចេះតពីម៉ែឪ អាចិលបួសស្រាតអាក្រាតឥតខ្មាស់ គេគោរពណាស់រហូតឥឡូវ តើធម៌វិន័យលៃដូចម្ដេចទៅ រឿងរ៉ាវអាស្រូវកើតជាបន្ត រឿងនេះគួរឲ្យសង្វេគក្រៃទាំងចាស់ទាំងក្មេង សទ្ធាទល់ក្រ រៀនសូត្រពូកែតែខ្វះព្រះធម៌ ជ្រុលហួសផ្លូវល្អធ្លាក់ចូលអបាយ។ ឥឡូវនេះគឺផ្ទុយពីសេចក្តីដែលរៀបរាប់ គឺថាពុទ្ធសាសនាកំពុងតែរីកសុះសាយ ព្រះធម៌កំពុងតែផ្សព្វផ្សាយទៅកាន់ប្រទេសដែនដីពុទ្ធភូមិឡើងវិញ ហើយនេះជាការជួយជ្រោមជ្រែងពីបណ្ដាប្រទេសកាន់ព្រះពុទ្ធសាសនា មានប្រទេសកម្ពុជា ប្រទេសថៃ ប្រទេសវៀតណាម ប្រទេសបង់ក្លាដេស និងពុទ្ធបរិស័ទទូទាំងពិភពលោក បានមកដើម្បីចូលរួមជ្រោមជ្រែងលើកស្ទួយវិស័យព្រះពុទ្ធសាសនានៅទឹកដីពុទ្ធភូមិ ហើយជាការផ្សព្វផ្សាយនៅវប្បធម៌សន្តិភាពទៅកាន់ពិភពលោកផងដែរ សូមអរគុណ។ So I'd like to request technical team, please volume up a little bit. We hardly hear each other, so please, the technical team, technical support, please volume up for the microphone a little bit. ចឹងនៅសល់ប្រមាណជា 8 នាទីទៀត នឹងបន្តការសូត្រស្វាធ្យាយនៅគម្ពីរព្រះវិន័យបន្ត។ ចឹងសូមញាតិញោមទាំងអស់គ្នាដែលមានភារៈនៅក្នុងការបំរើប្រគេននៅភេសជ្ជៈ ប្រគេននៅគ្រឿងឧបភោគបរិភោគផ្សេងផ្សេង ក៏ដូចជាមានជាទេយ្យទានប្រគេនដល់ព្រះសង្ឃ ក៏សូមរួសរាន់ ឬក៏បកណាញាតិញោមដែលត្រូវទៅបន្ទប់ទឹកណា ក៏សូមរួសរាន់ ព្រោះយើងនឹងបន្តនៅប្រមាណជា 7 នាទីទៀត។ So we have another 7 minutes, and then we will continue our reciting the Vinaya Pitaka in unison under the shade of the Bodhi tree. So I would like to request lay devotees, upasaka, upasika who are offering anything like tea, coffee, chai or other offertories, please be hurry and try to do it, how to say, try to do it orderly. For venerable monks, please, if you already taken the coffee or tea or already come back from the WC, so please be seated. As we are reciting together about Vinaya Pitaka, so please, venerable monk, try to be orderly. Try to be orderly. Sit still or stand still. Do not walk here and there so that we do not look good. Today is the second day that we recite together about Vinaya Pitaka in Pali. It is the, how to say, it is the proud that Cambodia is the chief organizer, and it is the first time that Cambodia opened the first page of the Vinaya Pitaka, reciting together under the Bodhi tree to bring back the original voice of the Buddha to where it belongs, to the enlightened place that the Buddha got enlightenment under the Bodhi tree. So we have another 5 minutes. We have another 5 minutes. So Venerable, please be seated. Sit still, stand still, to keep orderly. And for donors who wish to donate and you are doing your donation, we have another 5 minutes. And after that, we will continue our recitation. So you can offer any offertories like tea, coffee, or any other things. And then after 5 minutes, we will go on to recite. I would like to request the technical team, please volume up the microphone because we hardly hear. So please volume up the microphone. We have another 3 minutes, and then we will continue to recite. For venerable monks, please be seated or stand still to make our event, our ceremony, celebrate orderly. If you walk, if you go here and there, it does not look orderly. So please stand still or sit still so that we make our ceremony look orderly. So now time for break. Tea break is up. So we continue our recitation. And today our Mahasangha from Bangladesh start to recite our Pali text. So now time's up. It's time for Venerable to continue to recite. សូមអនុមោទនា នឹងឥឡូវសម្ដេចព្រះសង្ឃរាជណា ព្រះអភិសិរ័យសគន្ធាធិបតីមហាសង្ឃរាជបានយាងមកដើម្បីចូលរួម So our His Holiness សម្ដេចមហាសង្ឃរាជ also here to join in the Tipitaka chanting today, led by Venerable Mahasangha. សូមអនុមោទនា យើងសម្ដេច សូមអនុមោទនា សូមអនុមោទនាបុណ្យ ណា ក្រុមការងារសូមជួយសម្រួលកន្លែងប្រគេនណា សម្ដេចព្រះមហារាជវង្សណា និងណា សូមជួយសម្រួលកន្លែងប្រគេនដល់ព្រះមហាថេរៈរបស់យើងណា។ កន្លែងរបស់យើងក៏នៅមានខាងក្រោយខ្លះទៀតណា ដូច្នេះសូមណា ជួយសម្រួលតាមការគួរទៀតណា។ ហើយថ្ងៃនេះសូមប្រគេនថ្វាយនិងជម្រាបជូនដំណឹងដែរថា ថ្ងៃទី 2 នៃការស្វាធ្យាយព្រះត្រៃបិដកនេះ គឺដឹកនាំសូត្រដោយមហាសង្ឃបាំងក្លាដេសណា មហាសង្ឃបាំងក្លាដេស។ ដូច្នេះសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ណា ព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គចូលរួមដើម្បីណា ស្វាធ្យាយនៅព្រះត្រៃបិដកណា តាមសំនៀងបែបណា បាំងក្លាដេស។ ហើយពេលវេលាបន្តទៅទៀតនេះគឺម៉ោងណា ម៉ោង 9 ទៅ ម៉ោង 9:15 នាទីនេះទៅ យើងនឹងបន្តការសូត្ររយៈពេល 1 ម៉ោងណា 1 ម៉ោងជាង រហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះ។ អញ្ចឹងសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ណា ត្រៀមខ្លួនដើម្បីណា បន្តនៅការសូត្រព្រះត្រៃបិដកដែលដឹកនាំដោយណា មហាសង្ឃបាំងក្លាដេសណា។ អញ្ចឹងសូមរយៈពេល 2 នាទីទៀត សូមឲ្យបានរៀបរយ។ So like to inform that we give another 2 minutes for getting ready to continue our chanting. So please, those who offering anything to the monks, please hurry. We give you another 2 minutes, and then time's up, we will continue our chanting. So please keep everything clean and nice and stay quiet as a respect to Venerable Mahasangha and also a respect to the most sacred place, Mahabodhi tree. Hello, hello, hello. Sounds better. ចឹងសូមរយៈពេលណា 2 នាទីនេះ សូមរៀបចំសម្រួលកន្លែងឥរិយាបថណា ឲ្យបានសមរម្យ ដើម្បីយើងត្រៀមស្វាធ្យាយបន្តនៅគម្ពីរវិន័យបិដកណា។ ថ្ងៃនេះគឺដឹកនាំស្វាធ្យាយដោយប្រទេសបាំងក្លាដេសណា ហើយថ្ងៃស្អែកគឺដឹកនាំដោយមហាសង្ឃពីព្រះរាជាណាចក្រថៃ ថ្ងៃទី 6 ដឹកនាំដោយមហាសង្ឃពីប្រទេសស្រីលង្កា ថ្ងៃទី 7 ដឹកនាំដោយមហាសង្ឃប្រទេសឥណ្ឌា ថ្ងៃទី 8 ដឹកនាំដោយនេប៉ាល់ ទី 9 មីយ៉ាន់ម៉ា ទី 10 ឡាវ ទី 11 វៀតណាម ទី 12 អន្តរជាតិណា ដល់ថ្ងៃទី 13 គឺធម្មយាត្រាគម្រប់ខួប 10 ឆ្នាំទៅកាន់ណា ចេតិនវឡេ ហើយថ្ងៃទី 14 គឺខាងណា មហាយានចាប់ផ្ដើមស្វាធ្យាយនៅណា គម្ពីរព្រះសូត្រទៅតាមបែបមហាយានណា។ នេះគឺជាកម្មវិធីសម្រាប់រយៈកាលទាំង 10 ថ្ងៃណា។ So, just would like to announce that yesterday was Cambodian to lead the international Tipitaka chanting, and today we have a Venerable Mahasangha from Bangladesh. Tomorrow, December 5th, will be led by Thailand. December 6th will be led by Sri Lanka. December 7, India. December 8, Nepal. December 9, Myanmar. December 10, Laos. 11, Vietnam. 12, International. And on the 13th, we have Chettian Valley Dhammayatra. And on the last day, 14, will be Mahayana chanting. This is the program for the next 11 days. And for this morning, we still have another session after the tea break. We will continue to chant from now until 10:30, then will be a lunch break. ចឹងយើងសូត្រព្រឹកនេះចាប់ពីពេលបន្តិចទៀតនេះរហូតទៅដល់ម៉ោង 10 កន្លះ និងដល់ម៉ោងសម្រាកដើម្បីណា ចង្ហាន់ទទួលទានអាហារនៅឯកាលចក្រោនទាំងអស់គ្នា។ ដូច្នេះសូមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់បង្អោនចិត្តស្វាធ្យាយនៅព្រះត្រៃបិដក ហើយរៀនសូត្រតាមណា ប្រទេសបាំងក្លាដេស យើងអាច follow តាមណាការគួរ។ So Bhante, please also tell us the page number. Okay. Even page number 72, 77. Hello, hello. Yes, page number 77. Now I, Hello. First of all, respected Mahasangha Cambodia, on Sangha from Bangladesh, respected, all respected. Now I start. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Start, 77 page number. Tatiyā pārājikaṃ. 162, page number 77. Tena samayena Buddho bhagavā Vesāliyaṃ viharati mahāvane kuttāgarasālāyaṃ. Tena kho pana samayena bhagavā bhikkhūnaṃ anekapariyāyena asubhakataṃ katheti. Asubhāya bhaṇḍaṃ bhāsati. Asubhāvanāya bhaṇḍaṃ bhāsati. Adisāya adisā asubhasamāpattiyā bhaṇḍaṃ bhāsati. Atho kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Icchāmayaṃ bhikkhave ardhamāsaṃ paṭicchalliyituṃ. Na hi kenaci upasaṅkamitabbo, aññatra ekena piṇḍapātanihārakenāti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paṭissuṇutvāna suddu koci bhagavantaṃ upasaṅkami aññatra ekena piṇḍapātanihārakena. Bhikkhū bhagavā kho anekapariyāyena asubhakataṃ katheti. Asubhāya bhaṇḍaṃ bhāsati. Asubhāvanāya bhaṇḍaṃ bhāsati. Adisāya adisā asubhasamāpattiyā bhaṇḍaṃ bhāsatīti. Anekākārabhūkaraṃ asubhāvanāyanugamano hutvā viharanti. Te sakkena kāyena atthi yanti harayanti jighasanti. Seyyathāpi nāma itthī vā puriso vā dāro vā maṇḍano kajjatiko sīsaṅgo hotu ahi kuṇapeno vā kukkuro kuṇapeno vā manusso kuṇapeno vā kaṇṭe asattena atthi hareyya jighuseyya. Yamhimete bhikkhū sakkena kāyena atthi yantā harantā jighasanti atthānapi attānaṃ jīvitā virūpenti ayamayampi jīvitā virūpenti. Migalandhikampi samaṇakuttakaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadanti: Sādhu no āvuso jīvitā virūpehi, idaṃ te pattacīvaraṃ bhavissatīti. Atho kho migalandhiko samaṇakuttako patto cīvarehi patto sambahule bhikkhū jīvitaṃ virūpetvā lohikaṃ asiṃ ādāya yena vaggamudhā nāti tenupasaṅkami. Atho kho meghalandhi kassa samānakuttakassa lohitakaṃ taṃ āsiṃ duvataṃsa ahu devā kukkusaṃ ahuṃ vippattisāro. Alābho vata me na vata me, dullabhaṃ vata me na vata me sulladdhaṃ. Bāhuṃ āṭāmayāya puhaṃ sotaṃ. Ahaṃ bhikkhu sīlavante kalyāṇadhamme jīvitā voropesenti. Atho kho aññatā rāmarakāyikā devatā abhijjhamāne udake āgantā milandikaṃ samānakukkaṭaṃ etadavoca: Sādhu sādhu sappurisa labhate sappurisa suladdhante suppurisa bahuṃ tāya sappurisa puññaṃ pasutaṃ yaṃ taṃ atinnetarisīti. Atho kho meghalandhiko samānakuttako lābhā kiro me suladdhaṃ kiro me bahuṃ kiro mayā puññaṃ pasutaṃ atinna kirāhaṃ tarimīti. Tiṇṇaṃ āsi ādāya vihāraṃ parivārenaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeti kho: Atinna khaṃ tarimīti. Tato ete bhikkhū abhiṭhānagā tesaṃ tasmiṃ samaye hoti yeva bhayaṃ hoti chambhitattaṃ hoti lomahaṃso. Ye pana te bhikkhū vītarāgā tesaṃ tasmiṃ samaye na hoti bhayaṃ na hoti chambhitattaṃ na hoti lomahaṃso. Atho kho meghalandhiko samānakuttako ekampi bhikkhu ekahena jīvitā voropesi, dvopi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, tayopi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, cattāropi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, pañcapi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, dasapi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, vīsampi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, tiṃsampi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, chaṇḍālisampi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, paññāsampi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi, saṭṭhimpi bhikkhū ekahena jīvitā voropesi. Atho kho bhagavā tassa aḍḍhamasassa accayena paṭisallānāvutti āyasmantaṃ ānandaṃ āmantesi. Kiṃsu nu kho ānanda tanubhūto viya bhikkhusaṅghoti. Taha hi pana bhante bhagavā bhikkhūnaṃ anekapariyāyena asubhakataṃ kathati asubhāya vaṇṇaṃ bhāsati, asubhabhāvanāya vaṇṇaṃ bhāsati, adesayadesa asubhasamāpattiyā vaṇṇaṃ bhāsati. Tesa bhante bhikkhu bhagavā kho anekapariyāyena asubhakataṃ kathati Asubhāya vaṇṇaṃ vasati, asubhabhāvanāya vaṇṇaṃ vasati. Adisā adisā asubhasamāpattiyā vaṇṇaṃ vasatīti. Te anekārabbhakāraṃ asubhāvanāno oghamanussatā viharanti. Tesā khena kāyena aṭṭhayanti harayanti jighasanti. Seyyathāpi nāma iti vā puriso vā dahārayo vā maṇḍanakajātiko sīsaṃ na hoto ahikunapena vā kukkurakunapena vā manussakunapena vā kaṇṭe asattena aṭṭheyya hareyya jighaseyya. Evamāmete bhikkhū sakhena kāyena aṭṭhayantā harayantā jighasantā attānapi attānaṃ jīvitā voropenti. Ayamayampi jīvitā voropenti. Mrigalaṇḍikampi samaṇakuttakaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadanti: Sādhu no āvuso jīvitā voropehi. Idaṃ te pattacīvaraṃ bhavissatīti. Atho kho bhante mrigalaṇḍiko samaṇakuttako pattacīvarehi baddho ekampi bhikkhuṃ ekāhena jīvitā voropesi. Pesat bhikkhu ekāhena jīvitā voropesi. Sādhu bhante bhagavā ayaṃ pariyāyaṃ ācikkhatuṃ ayathāyaṃ bhikkhusaṅgho āyāsanthehāti. Tena ānanda yāvatikā bhikkhū vesāliyā upanissāya viharantīti sabbe upaṭṭhānasālāyaṃ sannipatitihīti. Evaṃ bhanteti kho āyasmā ānando bhagavato paṭisuṇatvā yāvatikā bhikkhū vesāliyā upanissāya viharanti te sabbe upaṭṭhānasālāyaṃ sannipatitvā yena bhagavate tena upasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Sannipatito bhante bhikkhusaṅgho. Yassāyaṃ bhante bhagavā kālaṃ mayātīti. Atho kho bhagavā yena upaṭṭhānasālā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā paññatte āsane nīsīdi. Nisajja kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Ayampi kho bhikkhave ānāpānasati samādhi bhāvito bahulīkato santo eva paṇīto ca asesena kosa sukhosa vihāro uppannūppanne ca pāpake akusale dhamme tānusse antaradhāpeti vobhāsāmīti. Seyyathāpi bhikkhave gimhānaṃ pacchime māse uhataṃ rājajālaṃ tamhīnaṃ mahākālameghaṃ tānusse antaradhāpeti vusāsāmīti. Evameva kho bhikkhave ānāpānasati samādhi bhāvito bahulīkato santo ceva paṇīto ca asesena kosa sukhosa vihāro uppannūppanne ca pāpake akusale dhamme tānusse antaradhāpeti vobhāsāmīti. Kathaṃ bhāvito ca bhikkhave ānāpānasati samādhi kataṃ bahulīkato santo ceva paṇīto ca asesena kosa sukhosa vihāro uppannūppanne ca pāpake akusale dhamme tānusse antaradhāpeti vobhāsāmīti. Idha bhikkhave bhikkhu āyagato vā rukkhamūlagato vā seyyāghāragato vā nisīdha gittipallaṅkaṃ abhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya paṭimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā sosate vā assati, sato passati, dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassamīti pajānāti, dīghaṃ vā passanto dīghaṃ passamīti pajānāti, rassaṃ vā assanto rassaṃ assassamīti pajānāti, rassaṃ vā passanto rassaṃ passamīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī āsesissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passissāmīti sikkhati, passabhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ āsesissāmīti sikkhati, bhayasaṃbhayaṃ kāyasaṃbhayaṃ passasīmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī āsesissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī āsesissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasīmāti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī āsesissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasīmāti sikkhati, bhayasaṃbhayaṃ cittasaṅkhāraṃ āsesissāmīti sikkhati, bhayasabhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī āsesissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, abhippamodāyaṃ cittampi samādāyaṃ cittampi vimocāyaṃ cittampi aniccānupassīpi virāgānupassīpi nirodhānupassīpi paṭṭhanissagganupassī āsesissāmīti sikkhati, paṭṭhaniссagganuppassī passasissāmīti sikkhati. Evaṃ bhāvito kho bhikkhave ānāpānasasamādhi evaṃ bahulī santo ceva paṇīto ca asesena koca sukhoca vihāro uppannauppanne ca pāpake akusale dhamme taṇhā ca antarādhāpeti vūpasemetīti. Atho kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā bhikkhupaṭipucchi. Saccaṃ kiro bhikkhave bhikkhū attanāpi attānaṃ jīvitā voropenti, ayamāyampi jīvitā voropenti, migalandhikampi samaṇakuttakaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadanti: Sādhu no āvuso jīvitā voropeyhi, idaṃ te pattacīvaraṃ bhavissatīti. Saccaṃ bhagavati vihāhi buddho bhagavā ānussavikaṃ bhikkhave tesaṃ bhikkhūnaṃ anulomikaṃ appaṭirūpaṃ assamanakaṃ akappiyaṃ akariyaṃ. Kattanīyamāyamoti bhikkhave bhikkhū attanāpi attānaṃ jīvitā voropessanti, ayamāyampi jīvitā voropessanti, migalandhikampi samaṇakuttakaṃ upasaṅkamitvā evaṃ vakanti: Sādhu no āvuso jīvitā voropeyhi, idaṃ te pattacīvaraṃ bhavissatīti. Netaṃ bhikkhave apassannaṃ vā pasādāyapi evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisitvā. Onapi bhikkhave saccaṃ manussaviggahaṃ jīvitā voropeyyaṃ, Satthahārakaṃ vassa paresaṃ ayampi pārājiko hoti asaṃvāsoti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Te kho na pana samayena aññatra upāsako gilāno hoti. Tassa pajāpati abhirūpā hoti dassanīyā pāsādikā sabbagihiyā bhikkhu tassa itthiyā paṭibaddhā honti. Atha kho sabbagihānaṃ bhikkhūnaṃ etadahosi: Sace kho so āvuso upāsako jīvissati, na mayaṃ taṃ itthiṃ labhissāma. Handa mayaṃ āvuso tassa upāsakassa maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇemāti. Atha kho sabbagihiyā bhikkhū yo no so upāsako tena upasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā taṃ upāsakaṃ etadavocaṃ: Tvaṃ khosi upāsako katakalyāṇo katakusalo kataviruḷhāno akatapāpo akataluddho akatakibbisa. Kataṃ tvayā kalyāṇaṃ, akataṃ tvayā pāpaṃ. Kiṃ tuyhaminā pāpakena dujjīvitena, mā taṃ te jīvittaseyya. Ito tvaṃ kālaṃ katvā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ loke uppajjissasi. Tattha divāhi pañcahi kāmaguṇehi samappito samaggībhūto paricārissīti. Atha kho so upāsako saccaṃ kho ayaṃ ahoṃsu. Ahaṃ hiyāya katakalyāṇo katakusalo kataviruḷhāno akatapāpo akataluddho akatakibbiso. Kataṃ mayā kalyāṇaṃ, akataṃ mayā pāpaṃ. Kiṃ mayhaminā pāpakena dujjīvitena, mātā me jīvittaseyya. Ito ahaṃ kālaṃ katvā kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ uppajjissāmi. Tattha divehi pañcahi kāmaguṇehi samappito samaggībhūto paricārissāmīti. So appasūyāni eva bhojanāni bhuñje, asappayāni ca khādanīyāni khāde, asappayāni ca sayanīyāni sayi, asappayāni ca pānāni pībe. Tassa yāva ceva bhojanāni bhuñjatha, asappayāni ca khādanīyāni khādatha, asappayāni ca sayanīyāni sayuṃ, asappayāni ca pānāni pībatha ghoraṃ ābādhā uppajji. So tenābhayabādhena kālamokāsi. Tassa pajāpati uppajjati khiyati vipāceti alajjino. Ime samaṇā sakyaputtiyā dussīlā musāvādino. Imehi nāma dhammacārino samācārino brahmacārino saccavādino sīlavanto kalyāṇadhammā paṭijānā santi. Natthi imesaṃ sāyaṃ, natthi imesaṃ brahmayaṃ, natthaṃ imesaṃ samayaṃ, natthaṃ imesaṃ brahmayaṃ. Kuto imesaṃ sāyaṃ, kuto imesaṃ brahmayaṃ? Appagātā ime sāyā, appagātā ime brahmayā. Ime me sāmikassa maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇuṃsu, imehi me sāmiko maritoti. Aññāyapi manussā ujjhayanti khiyanti vipācanti alajjino. Ime samaṇā sakyaputtiyā dussīlā musāvādino. Imehi nāma dhammacārino samācārino brahmacārino saccavādino sīlavanto kalyāṇadhammā paṭijānissanti. Natthi imesaṃ samayaṃ natthi imesaṃ brahmayaṃ natthaṃ imesaṃ samayaṃ natthaṃ imesaṃ brahmayaṃ kuto imesaṃ samayaṃ kuto imesaṃ brahmayaṃ appagatā ime samayā appagatā ime brahmayā. Ime upāsakassa maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇesu imehi upāsako maritoti. Asosuṃ kho bhikkhave tesaṃ manussānaṃ upajjhāyānaṃ khiyantānaṃ vipacittanaṃ ete bhikkhū apecchā apete uppajjanti khiyanti vipaccanti. Katā iha nāma sabbaññā bhikkhū upāsakassa maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇissanti. Atho kho te bhikkhū sabbaññiye bhikkhū anekapariyāyena vigacchitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ ve saccaṃ kiro tumhe bhikkhave upāsakassa maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇetāti. Saccaṃ bhagavāti. Vigārahi buddho bhagavā anunussa bhikkhaṃ maggo purisa ananulomikaṃ apparitu assa maraṇakaṃ appiyaṃ akariṇaṃ. Katā iha nāma tumhe maggo purisa upāsakassa maraṇavaṇṇaṃ saṃvaṇṇissatha. Netaṃ maggo purisa appasannānaṃ vā pasādāyapi. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddisitvā o pana bhikkhu saṃsiñca manussaviggāhaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ vassapariyesa maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya bho purisa kiṃ tuyhaminā pāpakena dujjīvitena mataṃ te jīvitā seyyati iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya maraṇāya vā samādapeyya ayampi pārājiko hoti asaṃvāsoti. O pāṇito o ādisopi bhikkhu tumhe ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti. Sañcayati jānanto sañjānanto secca abhivīto rīthavitakkamo. Manussaviggaho nāma ayaṃ mātukucchirasmiṃ paṭhamaṃ cittaṃ uppannaṃ paṭhamaṃ viññāṇaṃ pātubhūtaṃ yāva maraṇakālena etaṃ te samasu viggaho nāma jīvitā voropeyāti jīvitindriyaṃ uppachindanti uparodhiti vikapeti satthahārakaṃ vassa pariyeseyāti asiṃ vā satthu vā veṇḍū vā laṅgūlaṃ vā pāsāṇaṃ vā satthaṃ vā visaṃ vā rajjo vā maraṇaṃ vaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇayati jīvite ādīnaṃ vā daseti maraṇe vaṇṇaṃ bhaṇati maraṇāya vā samādapeyāti satthaṃ vā hārā visaṃ vā khaddā rajjo yāva obbaṇṇetvā kālaṃ karohīti. Ambho purisāti ālapānādivācanametaṃ. Kiṃ tuyhaminā pāpakena dujjīvitenāti pāpakaṃ nāma jīvitaṃ addhānaṃ jīvitaṃ upādāya daliddānaṃ jīvitaṃ pāpakaṃ lāmakaṃ sadhānānaṃ jīvitaṃ upādāya adhānānaṃ jīvitaṃ Pāpakaṃ devānaṃ jīvitaṃ, upādāya manussānaṃ jīvitaṃ pāpakaṃ. Dujjīvitaṃ nāma hotthuciṇṇassa pādaciṇṇassa ca hotthupādaciṇṇassa kaṇṇaciṇṇassa nāsaciṇṇassa kaṇṇanāsaciṇṇassa. Iminā ca pāpakena iminā ca dujjīvitena mataṃ te jīvito seyyoti. Iti cittamanotthiyaṃ cittaṃ taṃ mano yaṃ manataṃ cittaṃ cittasaṅkappeti maraṇasaññī maraṇacetanā maraṇādhipāyo. Anekapariyāyena te uccāvacehi ākārehi maraṇabhaṃ vā saṃvaṇṇeyoti jīvite ādīnaṃ bhaṃ daseti maraṇe vaṇṇaṃ bhaṇati. Itthutthānaṃ kālakanto kāyassa bhedā paraṃ maraṇā sugatiṃ saggaṃ lokaṃ uppajjissati. Tato divehi pañcahi kāmaguṇehi samappito samaggībhūto paricārissati. Maraṇāya vā samādapeyati satthaṃ vā āhāravisaṃ vā khadarajoya vā obbaññitvā kālaṅkarohi sobhe vā narake vā pāpate vā pāpaṭāte ayampi te purime upādāya vuccati. Pārājiko hotīti seyyathāpi nāma puthusīlā dvidhā bhinnā appaṭisambhikā hoti. Evameva bhikkhu sasiṃsa manussavigahayaṃ jīvitavoropettha asammāno hoti asakkhaputthayo. Tena vuccati pārājiko hotīti. Asaṃvāsoti saṃvāso nāma ekasmiṃ ekadoso samasikkhato. Eso saṃvāso nāma so tena saddhiṃ natthi tena vuccati asaṃvāsoti. Sāmaṃ adhiṭṭhāya dutthena dutthupparaṃ parāya vicakkhaṇena dutthena gatapaccāgatena dutthena araho araho saññī araho araho saññī raho raho saññī kāyena saṃvaṇṇati vācāya saṃvaṇṇati kāyena vācāya saṃvaṇṇati dutthena saṃvaṇṇati lekhāya saṃvaṇṇati upaṭaṃ appasannaṃ upanikkhipaṃ bhesajjaṃ rūpāhāro saddupāhāro gandhupāhāro rasupāhāro phoṭṭhabbupāhāro dhammupāhāro ācikkhana saṅkhettakammaṃ nimittakhammanti. Samanti sayaṃ hanati kāyena vā kāyapaṭipādena vā nissaggiyena vā adhiṭṭheyāti adhiṭṭheyatvā anapeti evaṃ vijjā evaṃ pahārā evaṃ gaheti. Bhikkhu bhikkhuṃ anapeti itthunnāmaṃ jīvitaṃ voropehīti apattidukkho so taṃ mayamāno taṃ jīvitaṃ voropeti apattiubhinnaṃ pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anapeti itthunnāmaṃ jīvitaṃ voropehīti apattidukkhossa so taṃ mayamāno ayaṃ jīvitaṃ voropeti mūḷhottassa anāpatti bodhakassa apatti pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anapeti itthunnāmaṃ jīvitaṃ voropehīti apattidukkhossa so ayaṃ mayamāno taṃ jīvitaṃ voropeti apattiubhinnaṃ pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anapeti itthunnāmaṃ jīvitaṃ voropehīti apattidukkhottassa so ayaṃ mayamāno ayaṃ jīvitaṃ voropeti Mulaṭṭhassa anāpatti, vadakassa āpatti, pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anāpeti, itthannāma sā pavato, itthannāmo itthannāma sā pavadoto, itthannāmo itthannāmaṃ jīvitavoropetoti. Āpatti dukkaṭṭhassa. So itarassa āroceti, āpatti dukkaṭṭhassa. Vadako paṭiggaṇho hoti, mulaṭṭhassa āpatti thullaccayassa. So taṃ jīvitavoropeti, āpatti sabbesaṃ pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anāpeti, itthannāma sā pavata, itthannāmo itthannāma sā pavadoto, itthannāmo itthannāmaṃ jīvitavoropetoti. Āpatti dukkaṭṭhassa. So ayaṃ anāpeti, āpatti dukkaṭṭhassa. Vadako paṭiggaṇho hoti, āpatti dukkaṭṭhassa. So taṃ jīvitavoropeti, mulaṭṭhassa anāpatti, anāpakassa vadakassa āpatti pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anāpeti, itthannāmaṃ jīvitavoropehīti, āpatti dukkaṭṭhassa. So grantā punagaccha gacchanti, nāhaṃ cakkhumi taṃ jīvitavoropetenti. So puna anāpeti, yathā cakkhosi tathā taṃ jīvitavoropehīti, āpatti dukkaṭṭhassa. So taṃ jīvitavoropeti, āpatti ubhinnaṃ pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anāpeti, itthannāmaṃ jīvitavoropehīti, āpatti dukkaṭṭhassa. So anāpetvā vippatticāriṇā cāveti magatehīti. So taṃ jīvitavoropeti, āpatti ubhinnaṃ pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anāpeti, itthannāmaṃ jīvitavoropehīti, āpatti dukkaṭṭhassa. So anāpetvā vippatticārī cāveti magatehīti. So anatto ahaṃ ayaṃ ti taṃ jīvitavoropeti, mulaṭṭhassa anāpatti, vadakassa āpatti pārājikassa. Bhikkhu bhikkhuṃ anāpeti, itthannāmaṃ jīvitavoropehīti, āpatti dukkaṭṭhassa. So anāpetvā vippatticārī cāveti magatehīti. So sādhūti āromati, ubhinnaṃ anāpatti. Aroho roho aññe ullapati, aho itthannāmo hoto assāti, āpatti dukkaṭṭhassa. Roho roho ullapati, aho itthannāmo hoto assāti, āpatti dukkaṭṭhassa. Aroho aroho aññe ullapati, aho itthannāmo hoto assāti, āpatti dukkaṭṭhassa. Roho roho aññe ullapati, aho itthannāmo hoto assāti, āpatti dukkaṭṭhassa. Kāyena saṃvaṇṇanti nāma kāyena vikāraṃ karoti, vo evaṃ maroti, so dhanaṃ vā labhati, yasaṃ vā labhati, saggaṃ vā gacchatīti, āpatti dukkaṭṭhassa. Tayaṃ saṃvaṇṇeyya marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti, āpatti thullaccayassa, marati āpatti pārājikassa. Vācāya saṃvaṇṇanti nāma vācāya bhaṇanti, vo evaṃ maroti, so dhanaṃ vā labhati, yasaṃ vā labhati, saggaṃ vā gacchatīti, āpatti dukkaṭṭhassa. Tayaṃ saṃvaṇṇeyya marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti, āpatti thullaccayassa, marati āpatti pārājikassa. Kāyena vācāya saṃvennati nāma kāyena ca vikāraṃ karoti, vācāya ca bhaṇati, yo evaṃ marati, so dhanaṃ vā labhati, yasaṃ vā labhati, saggaṃ vā gacchantīti. Āpattidukkhaṭṭhassa. Tayaṃ saṃvaṇṇeyya, marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti, āpattitulyā ca marati āpattiparājikassa. Dūtena saṃvaṇṇenti nāma dūtassa sāsanaṃ āroceti, yo evaṃ marati, so dhanaṃ vā labhati, yasaṃ vā labhati, saggaṃ vā gacchati. Āpattidukkhaṭṭhassa. Dūtassa sāsanaṃ sutvā marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti, āpattitulyā ca marati āpattiparājikassa. Lekhāya saṃvaṇṇenti nāma lekhaṃ cindati, yo evaṃ marati, so dhanaṃ vā labhati, yasaṃ vā labhati, saggaṃ vā gacchantīti. Akkharakkhāya āpattidukkhaṭṭhassa. Lekhaṃ pāsitvā marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti, āpattitulyā ca yassa marati āpattiparājikassa. Opātaṃ nāma manussaṃ uddissa opātaṃ khanati, pavatthitvā marissātīti āpattidukkhaṭṭhassa. Pavattite dukkhā vedanā uppajjati, āpattitulyā ca yassa marati āpattiparājikassa. Anuddissa opātaṃ khanati, okesi pavatthitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Manussā tasmiṃ papāti āpattidukkhaṭṭhassa. Pavattite dukkhā vedanā uppajjati, āpattitulyā ca yassa marati āpattiparājikassa. Yakkhekkā vā peto vā tiracchānagā manussaviggaho vā tasmiṃ pavattati āpattidukkhaṭṭhassa. Pavattite dukkhā vedanā uppajjati āpattidukkhaṭṭhassa. Marati āpattitulyā ca yassa tiracchānagātā tasmiṃ pavattati āpattidukkhaṭṭhassa. Pavattite dukkhā vedanā uppajjati āpattidukkhaṭṭhassa. Marati āpattipaccayassa. Apesanaṃ nāma apasena satthaṃ vā ṭhapeti visena vā makkhati dubbalaṃ vā karoti sobhe vā narake vā pāpāte vā ṭhapeti pavatthitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Satthena vā visena vā pavattite vā dukkhā vedanā uppajjati āpattitulyā ca yassa marati āpattiparājikassa. Upanikkhappanaṃ nāma asiṃ vā satthiṃ vā vaṇḍiṃ vā laghuṃ labaṃ pasānaṃ vā satthaṃ vā visaṃ vā rujaṃ vā upanikkhapati iminā marissāmīti āpattidukkhaṭṭhassa. Tena marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti āpattitulyā ca yassa marati āpattiparājikassa. Bhesajjaṃ nāma sabbiṃ vā nabhātiṃ vā telaṃ vā madhuṃ vā paṇītaṃ vā dhenuṃ imaṃ seyitvā marissāmīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ seyyitvā dukkhā vedanā uppajjati āpattitulyā ca yassa marati āpattiparājikassa. Rūpahāro nāma amānapikaṃ rūpaṃ upasaṃharati bhayānakaṃ bheravaṃ imaṃ phāsitvā uttasitvā marissāmīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ phāsitvā uttassati āpattitulyā ca yassa marati āpattiparājikassa. Mānapikaṃ rūpaṃ upasaṃharati imaṃ phāsitvā alābhakena sisitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ phasitvā alābhakena susati āpattiṃ tulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Saddupahāro nāma amānapikaṃ saddaṃ upasaṃharati bhayānakaṃ bheravaṃ imaṃ sutvā uttasitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ sutvā uttasati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Mānapikaṃ saddaṃ upasaṃharati vimānīyaṃ hayaṃ imaṃ sutvā alābhakena susitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ sutvā alābhakena susati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Gandhupahāro nāma gandhaṃ upasaṃharati jigucchaṃ paṭikūlaṃ imaṃ gāhetvā jigucchātā paṭikūlatā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ gāhete jigucchātā paṭikūlatā dukkhavedanā uppajjati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Mānapikaṃ gandhaṃ upasaṃharati imaṃ gāhetvā alābhakena susitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ gāhetvā alābhakena susati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Rasupahāro nāma amānapikaṃ rasaṃ upasaṃharati jigucchaṃ paṭikūlaṃ imaṃ sāhetvā jigucchātā paṭikūlatā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ sāhetvā jigucchātā paṭikūlatā dukkhavedanā uppajjati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Mānapikaṃ rasaṃ upasaṃharati imaṃ sāhetvā alābhakena susitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ sāhete alābhakena susati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Phoṭṭhabbapahāro nāma amānapikaṃ phoṭṭhabbaṃ upasaṃharati dukkhasampassānaṃ karasampassānaṃ imanā phoṭṭho marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Tena phoṭṭhassa dukkhavedanā uppajjati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Mānapikaṃ phoṭṭhabbaṃ upasaṃharati sukhasampassānaṃ madhusampassānaṃ imanā phoṭṭho alābhakena susitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Tena phoṭṭhā alābhakena susati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Dhammapahāro nāma nirayāyikassa nirākataṃ ghāteti imaṃ sutvā uttasitvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ sutvā uttasati āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Kalyāṇakammassa saṅkhātaṃ ghāteti imaṃ sutvā adhimutvā marissatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Taṃ sutvā adhimutvā marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Akiñcanā nāma phoṭṭho bhaṇati evaṃ marati so dhanaṃ vā labhati yasaṃ vā labhati saggaṃ vā gacchatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Tayā akiñcanatā dukkhavedanaṃ uppādeti āpattitulyākāyassa marati āpattiparājikassa. Anussāsanī nāma aphoṭṭhetā bhaṇati evaṃ marati so dhanaṃ vā labhati yasaṃ vā labhati saggaṃ vā gacchatīti āpattidukkhaṭṭhassa. Tāya anusāsanīyā marissāmīti dukkhaṃ vedanaṃ uppādeti. Āpattitulyassa marati āpattiparājikassa. Saṅkhittakammaṃ nāma saṅkhittaṃ karoti purevattaṃ vā pacchāvattaṃ vā rattiṃ vā divā vā tena saṅkhittena taṃ jīvitaṃ āropehīti āpattidukkhaṭṭhassa. Tena saṅkhittena taṃ jīvitaṃ āropeti āpattiṃ abhinnaṃ pārājikassa. Taṃ saṅkhittaṃ puro vā pacchā vā taṃ jīvitaṃ āropeti mūlassa anāpattivedakassa āpattiparājikassa. Nimittākammaṃ nāma nimittaṃ karoti āgikaṃ vā nikkhamissamhi vāmakaṃ vā ukkhipissamhi sīsaṃ vā ukkhipissāmi. Tena nimittena taṃ jīvitaṃ āropehīti āpattidukkhaṭṭhassa. Tena nimittena taṃ jīvitaṃ āropeti āpatti abhinnaṃ pārājikassa. Taṃ nimittaṃ puro vā pacchā vā taṃ jīvitaṃ āropeti mūlassa anāpattivedakassa āpattiparājikassa. Anāpatti asaṃsi ajānataṃ ummattakassa adhikammikassāti. Manussaviggahaparājikamme paṭhamabhaṇavaraniṭṭhāto. Vinīto vuttho udānagatā. Saṃvaṇṇā nisīdanto musūlodakānanādisam. Buddhā bhāvayito visaṇṇo aggāgabhimasavisaṃ. Tāyaso buddhakammehi itthakāhi paratayam. Vāsi gopanasī ceva aṭṭhakuṭṭhāraṇaṃ patim. Sedaṃ naṃ pana bhañjanena ca uṭṭhapentu nipātentu annapānena maraṇaṃ. Jarā gambho sapatti ca mātā puttaṃ ubhavadi. Ubhano minaye maddhā tapaṃ jaññā vijayini. Patidaṃ nigāya yakkho balayakkhañca pahīni. Taṃ mayo manapahāri sāgañca nirayo vane. Ālobhiya tayo rukkhā dayehi aparutayo. Mā kilomesi na tuyaṃ takkhaṃ subhirokena cāti. Vinīto vuttho. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Tassa bhikkhu kālena maravaṇṇaṃ saṃvaṇṇesu. So bhikkhu kālamakāsi tesaṃ kukkuccaṃ ahosi bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Kacchino kho mayaṃ pārājikaṃ āpattiṃ āpannāti bhagavatā etadamattaṃ ārocesu. Āpattiṃ tumhe bhikkhave āpannā pārājikanti. Tena kho pana samayena aññatra piṇḍacāriko bhikkhu piṭake pilotikāya paṭicchannaṃ dārakaṃ nisīdanto attharito maresi. Tassa kukkuccaṃ ahosi bhagavatā sikkhāpadaṃ paññattaṃ. Kacchino kho ahaṃ pārājikaṃ āpattiṃ āpannoti. bhagavato etamatthaṃ ārocesi. Anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhubhi āpatti vikkhittā āsane nisīditabbaṃ, unisīdeyya, āpattidukkatassāti. Te kho pana samayena aññatra bhikkhu bhattugge antaraghare āsanaṃ paññapento musale usite ekaṃ musalaṃ aggahosi. Dutiyo musalo parivattitvā aññatarassa dārakassa matthake avattasi. So kālamakāsi. Ahaṃ tassa kuracchaṃ ahosīpi kiñci ṭhutaṃ bhikkhūti. Asiṃsaṃ ahaṃ bhagavati. Anāpatti bhikkhu saṃ. Te kho pana samayena aññatra bhikkhu bhattugge antaraghare āsanaṃ paññapento udukkhaḷabhaṇḍikaṃ ākkamitvā pavattisi. Aññataṃ dārakaṃ uttaritvā marisi. Tassa kukucchaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu asaṃsiṃsāti. Tena kho pana samayena pitā puttā bhikkhussa pabbajitā honti. Kāle ārocito putto pitaraṃ etadavoca: Gaccha bhante saṅgho taṃ paṭimānantīti. Pitā gahetvā paṇāmesi. So pavatthitvā kālamakāsi. Tassa kukucchaṃ ahosīpi kiñci ṭhutaṃ bhikkhūti. Nāhaṃ bhagavā maraṇadhippayoti. Anāpatti bhikkhu na maraṇadhippayassāti. Te kho pana samayena pitā puttā bhikkhussa pabbajitā honti. Kāle ārocito putto pitaraṃ etadavoca: Gaccha bhante saṅgho taṃ paṭimānetīti. Maraṇadhippayo pittiyā gahetvā paṇāmesi. So pavatthitvā kālamakāsi. Tassa kukucchaṃ ahosīpi āpattiṃ tvaṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Te kho pana samayena pitā puttā bhikkhussa pabbajitā honti. Kāle ārocito putto pitaraṃ etadavoca: Gaccha bhante saṅgho taṃ paṭimānetīti. Maraṇadhippayo pittiyā gahetvā paṇāmesi. So pavatthitvā na kālamakāsi. Tassa kukucchaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa āpatti tullassāti. Te kho pana samayena aññatarassa bhikkhuna bhuñjantassa maṃsakaṇṭhe vilaggaṃ hoti. Aññataro bhikkhu tassa bhikkhuno jivhāyaṃ pahāraṃ adāsi. Salahitaṃ maṃsaṃ pati. So bhikkhu kālamakāsi. Tassa kukucchaṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu na maraṇadhippayassāti. Te kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno bhuñjantassa maṃsakaṇṭhe vilaggaṃ hoti. Aññataro bhikkhu maraṇadhippayo tassa bhikkhuno jivhāyaṃ pahāraṃ adāsi. Salahitaṃ maṃsaṃ pati so bhikkhu kālamakāsi. Tassa kho saṃ ahosīpi āyattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikaṃti. Te kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno bhuñjantassa maṃsaṃ khande vilaggaṃ hoti. Aññataro bhikkhu maraṇādhippāya tassa bhikkhuno jivhāyaṃ pahāraṃ adāsi. Salahitaṃ maṃsaṃ pati so bhikkhu na kālamakāsi. Tassa kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullasayassāti. Tena kho pana samayena aññataro piṇḍacāriko bhikkhu visākhātaṃ piṇḍapātaṃ labhitvā paṭikkhamanaṃ haritvā bhikkhūnaṃ aggakāḷikaṃ adāsi. Te bhikkhū kālamakāsu. Taṃ kho saṃ ahosīpi kiñcittha taṃ bhikkhūti. Nāhaṃ bhagavā jānāmīti. Anāpatti bhikkhu ajānantassāti. Te kho pana samayena aññataro bhikkhu vīmaṃsādhippāya aññatarassa bhikkhuno visaṃ adāsi. So bhikkhu kālamakāsi. Tassa kho saṃ ahosīpi kiñcittha taṃ bhikkhūti. Vīmaṃsādhippāya ahaṃ bhagavāti. Anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullassayassāti. Te kho pana samayena alābhakā bhikkhū vihārapattaṃ karonti. Aññataro bhikkhu hitvā hutvā sīlaṃ uccāresi. Uparimena bhikkhunā duggahitā sīlā heṭṭhimassa bhikkhuno matthake abhattāsi. So bhikkhu kālamakāsi. Tassa kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu asaṃsiṃsāti. Te kho pana samayena alābhakā bhikkhū vihārapattaṃ karonti. Aññataro bhikkhu hitvā huttaṃ sīlaṃ uccāresi. Uparimo bhikkhu maraṇādhippāya heṭṭhimassa bhikkhuno matthake sīlaṃ muñci. So bhikkhu kālamakāsīpi so bhikkhu na kālamakāsi. Tassa kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullassayassāti. এতটুক, এতটুক। Tena kho pana samayena alābhakā bhikkhū vihārassa kuṭṭhaṃ uṭṭhāpenti. Aññataro bhikkhu hitvā hutvā itthakaṃ uccāresi. Uparimena bhikkhunā duggahitā itthakā heṭṭhimassa bhikkhuno matthake abhattāsi. So bhikkhu kālamakāsi. Tassa kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu asaṃsiṃsāti. Tena kho pana samayena alābhakā bhikkhū vihārassa kuṭṭhaṃ uṭṭhāpenti. Aññataro bhikkhu hitvā hutvā itthaṃ uccāresi. Uparimo bhikkhu maraṇādhippāya heṭṭhimassa bhikkhuno matthake itthaṃ muñci. So bhikkhu kālamakāsīpi so bhikkhu na kālamakāsi. Tassa kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullassayassāti. Te kho pana samayena āḷavakā bhikkhū nābhakam karonti. Aññatra bhikkhu hetvā hotvā vāciṃ uccaresi. Uparimena bhikkhunā duggahitā vācī heṭṭhimassa bhikkhuno matthake abbhuthāsi. So bhikkhu kālakamasi. Tassa kukkuccaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu asaṃsiñcāti. Te kho pana samayena āḷavakā bhikkhū nābhakammaṃ karonti. Aññatra bhikkhu hetvā hotvā vāciṃ uccaresi. Uparimo bhikkhu maraṇādibbāyo heṭṭhimassa bhikkhuno matthake vāciṃ bhuñsi. So bhikkhu kālamakasīti, so bhikkhu na kālamakasi. Tassa kukkuccaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullasāti. Te kho pana samayena āḷavakā bhikkhū nābhakammaṃ karonti. Aññatra bhikkhu hetvā hotvā gopanāciṃ uccaresi. Uparimena bhikkhunā duggahitā gopanācī heṭṭhimassa bhikkhuno matthake abbhuthāsi. So bhikkhu kālamakasi. Tassa kukkuccaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu asaṃsiñcāti. Te kho pana samayena āḷavakā bhikkhū nābhakammaṃ karonti. Aññatra bhikkhu hetvā hotvā gopanāciṃ uccaresi. Uparimo bhikkhu maraṇādibbāyo heṭṭhimassa bhikkhuno matthake gopanāciṃ bhuñsi. So bhikkhu kālamakasi. So bhikkhu na kālamakasi. Tassa kukkuccaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullasāti. Te kho pana samayena āḷavakā bhikkhū nābhakammaṃ karontā attakaṃ vadanti. Aññatra bhikkhu aññataraṃ bhikkhuṃ etadavoca: Āvuso attatthito vandāhīti. So attatthito vandanto paripatittā kālamakasi. Tassa kukkuccaṃ ahosīti, kiñcittha taṃ bhikkhūti. Nāhaṃ bhagavā maraṇādibbāyoti. Anāpatti bhikkhu maraṇādibbāyassāti. Tena kho pana samayena āḷavakā bhikkhū nābhakammaṃ karonto attakaṃ vandanti. Aññatra bhikkhu maraṇādibbāyo aññataraṃ bhikkhuṃ etadavoca: Āvuso attatthito vandāhīti. So attatthito vandanto paripatittā kālamakasīti, paripatittā na kālamakasi. Tassa kukkuccaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vihāraṃ sādetvā uttarati. Aññataro bhikkhu taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Āvuso ito uttarādīti. So tena uttaranto paripatittā kālamakasi. Tassa kukkuccaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu na maraṇādibbāyassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu vihāraṃ sādetvā uttarati. Aññataro bhikkhu maraṇādibbāyo taṃ bhikkhuṃ etadavoca: Āvuso ito uttarāhīti. So tena uttaranto paripatittā kālamakasīti, paripatittā na kālamakasi. Tassa kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullacayassāti. Te kho na pana samayena aññatra bhikkhu anabhiratiya pīḷito gijjhakūṭaṃ pabbataṃ abhirūhitvā pabbato pavattento aññataraṃ pilipakkhāraṃ uddharitvā maresi. Tassa kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu pārājikassa. Na ca bhikkhave attānaṃ patiṭṭhabbaṃ opateyya āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena sabbakiyā gijjhakūṭaṃ pabbataṃ abhirūhitvā davāya sīlaṃ pavijjiṃsu. Sa aññataraṃ gopālakaṃ uddharitvā maresi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave pārājikassa. Na ca bhikkhave davāya sīlā pavijjitabbā opavijja āpattidukkatassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu sodesuṃ, so bhikkhu kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave na maraṇadhippāyassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu maraṇadhippāya cedesuṃ, so bhikkhu kālamakāsi. Peso bhikkhu na kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno sesāvitāpo hoti. Tassa bhikkhu natthu adaṃsu, so bhikkhu kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave na maraṇadhippāyassāti. Tena kho pana samayena aññatarassa bhikkhuno sesāvitāpo hoti. Tassa bhikkhu maraṇadhippā natthuṃ adaṃsu, so bhikkhu kālamakāsi. Peso bhikkhu na kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu saṃvahesuṃ, so bhikkhu kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave na maraṇadhippāyassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu maraṇadhippāya saṃvahesuṃ, so bhikkhu kālamakāsi. Peso bhikkhu na kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu saṃvahesuṃ, so bhikkhu kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave na maraṇadhippāyassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu maraṇadhippāya nāmesuṃ, so bhikkhu kālamakāsi. Peso bhikkhu na kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullacayassāti. Tena kho pana samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu telena abbhañjiṃsu, so bhikkhu kālamakāsi. Tesaṃ kho saṃ ahosīpi anāpatti bhikkhu na maraṇadhippāyassāti. Tena kho samayena aññatra bhikkhu gilāno hoti. Taṃ bhikkhu maraṇadhippāya telena abbhañjiṃsu, So bhikkhu kalāmakāsi, pe so bhikkhu na kalāmakāsi. Tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullassa yassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, taṃ bhikkhu upaṭṭhapesuṃ. So bhikkhu kalāmakāsi, tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave na maraṇadhippāyasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, taṃ bhikkhu maraṇadhippāya uṭṭhapesuṃ. So bhikkhu kalāmakāsi, pe so bhikkhu na kalāmakāsi. Tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullassa yassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, taṃ bhikkhu nipātesuṃ. So bhikkhu kalāmakāsi, tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhu na maraṇadhippāyasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, taṃ bhikkhu maraṇadhippāya nipātesuṃ. So bhikkhu kalāmakāsi, pe so bhikkhu na kalāmakāsi. Tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullassa yassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, tassa bhikkhu annaṃ adhaṃsu. So bhikkhu kalāmakāsi, tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave na maraṇadhippāyasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, tassa bhikkhu maraṇadhippāya annaṃ adhaṃsu. So bhikkhu kalāmakāsi, pe so bhikkhu na kalāmakāsi. Tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullassa yassāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, tassa bhikkhu pāṇaṃ adhaṃsu. So bhikkhu kalāmakāsi, tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave na maraṇadhippāyasāti. Tena kho pana samayena aññataro bhikkhu gilāno hoti, tassa bhikkhu maraṇadhippāya pāṇaṃ adhaṃsu. So bhikkhu kalāmakāsi, pe so bhikkhu na kalāmakāsi. Tesaṃ kho dosaṃ ahosi, pe anāpatti bhikkhave pārājikassa āpattitullassa yassāti. Tena kho pana samayena aññataro itthī pabbuttā paṭighātāyadena gambhīri hoti. Sā kulapākaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Iṅgāya gambhapatena jānahīti. Sutto bhaginīti, tassa gambhapatanaṃ adāsi. Dāro kho kalāmakāsi, tassa kho dosaṃ ahosi, pe āpattiṃ taṃ bhikkhu āpanno pārājikanti. Tena kho pana samayena aññatarassa purisa saddhi pajāpetiyo honti. Ekavajjā ekavajjāyini. Vajjā itthī kulapākaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Sasesā bhante vijāyissati, sabbassa kuṭumbassa isarā bhavissati. Iṅgāya tassa gambhapatanaṃ jānahīti. Sutto bhaginīti, tassa gambhapatanaṃ adāsi. Dārako kalāmakāsi, mātā na kalāmakāsi. Tassa kho dosaṃ ahosi, pe āpattiṃ taṃ bhikkhu āpannaṃ pārājikanti. Tena kho pana samayena aññatarassa purisa saddhi pajāpetiyo honti. Ekavajjā ekavajjāyini. Vajjā itthī kulapākaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Sasesā bhante vijāyissati, sabbassa kuṭumbassa isarā bhavissati. Iṅgāya tassa gambhapatanaṃ jānahīti. Sutto bhaginīti, tassa gambhapatanaṃ adāsi. Mātā kalāmakāsi, dārako kalāmakāsi. Tassa kho kusaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullasayyāti. Tena kho pana samayena aññatarassa purisadde pajāpatiyo honti. Ekā bhujjā ekā bhujjāyinī. Bhujjā iti kulapakkaṃ bhikkhuṃ etadavoca: Sasesā bhante bhujjāyīsīti, sabbassa kuṭumbassa issarā bhavissati. Ikhāya tassa gambhapattānaṃ jānāhīti. Suddu bhaginīti tassa gambhapattānaṃ adāsi. Ubho kālamakaṃsu ve ubho na kālamakaṃsu. Tassa kho kusaṃ ahosīti, anāpatti bhikkhu pārājikassa āpattitullasayyāti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā vinassatu. Sabbabhayā vinassatu. Sabbarogā vinassatu. Sabbaantarāyā vinassatu. Sabbayupaddavā vinassatu. Etena saccavajjena hotu te hotu no jayamaṅgalanti. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you very much, lead by Bangladesh Sangha, especially Sasana Bongso Bhikkhu, ex photojournalist, Venerable Dhammarajika, Venerable Ayupal Mahathero, Venerable Anandamitra Mahathero. I am Kalyan Priyo Bhante, Bangladesh Temple. Thank you very much, our sister Wangmo Diski. Thank you, your kindness and good opportunity. And now just came arrival, Gagan Malik, the Bollywood star, Indian star, Gagan Malik, Mister Gagan Malik. Gagan Malik, thank you. On Sangha, Gagan Malik, Bangladesh and all international Sangha bless for you. Everybody sadhu, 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 sadhu. Thank you very much. Now, Sister Wangmo Diski, merit share. Something, few minutes, okay. Few minutes, please, the Gagan Malik. Your feeling, opening. Most respected Venerable Mahasangha, we are gathered here again under the sacred Bodhi tree for the second day, reciting from the Bangladesh Mahasangha. This is truly a very special year to be opening the Vinaya Dhamma, to preserve the teachings, especially the monastic rules. And I've heard that this is very important to preserve for the Buddha Sasana. Today we have a very special guest here. We all know him as the Buddha, and he has done so much to spread the teachings of Gautama Buddha here in India and all over the world. When they see him, they get so much happiness because he represents a symbol of the Blessed One here in India. And we also have with us a great actress from Thailand, and they're doing a documentary on how to bring these teachings back into our daily life, especially here in India, and to bring it to the young people. And I would like to respectfully ask Gagan Malik to say some words, whatever his feelings are. He represents a symbol of light, and whatever he does, we want to work together to promote the Buddha Sasana here in the motherland of India. Thank you. Namo Buddhaya to everyone, and my regards to all the Mahasangha here, especially to my sister Wangmo. I think it's a very blissful and a blissful moment for all of us to be a part of this great Tripitaka chanting. The need of the day is peace. We can see war all over the world happening these days, and I think this great Tripitaka chanting from all over the world, the monks have come and doing the chanting will bring peace to the world. This is the real message of the Buddha. Love, peace, and compassion that we are famous for. And as a Buddhist, it is our duty to do our best to take this message to the whole world. That is what we are trying to do. I'm really, really very, very thankful to all of you to take part in it. And this is a new beginning of a new journey. We are going to talk and we'll take it to the whole of the country of India, and we are going to bring back the Dhamma of the Buddha in Buddha Bhumi, which is the land of the Buddha. Sadhu, sadhu, sadhu. Thank you. Thank you for your great determination. Under this sacred Bodhi tree, let us all make this determination together, that we spread world peace for the entire all sentient beings, that this message of peace comes from this sacred land of India to share the world that we know what peace is. We are our living examples of compassion and wisdom. These are the teachings that the Buddha left us, and we are reciting and preserving that on behalf of all of the Mahasangha. Now I would like to ask our dear friend here from Thailand to please say a few words, if you like, in Thai for us to hear you. Okay, let me speak Thai. สวัสดีค่ะ ชื่อวาวนะคะ พวกเราเป็นทีมกองถ่ายจากประเทศไทย เพื่อที่จะทำหนังสารคดี เพื่อที่จะถ่ายทอดหลักของพุทธศาสนา แล้วก็อยากจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาออกไปให้คนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะวัยรุ่นไทย แล้วก็วัยรุ่นทุกๆ คนทั่วโลกนะคะ ได้รู้จักกับหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มากยิ่งขึ้น ให้แตกฉานมากยิ่งขึ้น และให้ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของคนในปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีคนไทยทุกๆ คนที่อยู่ที่นี่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ พบกับความสุขแล้วก็ความสงบ ดังที่ทุกคนตั้งใจ แล้วก็พร้อมใจกันมาที่นี่นะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่ให้การต้อนรับพวกเราอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ Now we would ask the Venerable Mahasangha to please recite so we can share whatever merit we have accumulated. We would like to dedicate this to all sentient beings, especially to world peace and to inner harmony. And we will all three symbolically, on behalf of all beings, we want to dedicate our merit today. Everybody, please 2 minute, Venerable and devotee, follow me. Water, water, okay? Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānaṃ pattiyā. Idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me dānaṃ, idaṃ me puññaṃ nibbānassa paccayo hotu, bhavatu tiṭṭhatu, sabbe sattā sukhitā hontu. May all beings be happy. Morning section finished. Thank you. Again, 1:30 p.m. Everybody come. And now, lunch. Thank you very much, all of you, Venerable. Okay, now proceed the lunch, Kalachakra ground. Thank you, thank you. Everybody follow. Buddhaṃ saraṇaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ, dhammaṃ saraṇaṃ, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. សូមអរគុណច្រើនចំពោះណាព្រះមហាសង្ឃខាងបង់ក្លាដេសដែលបានដឹកនាំស្វាធ្យាយនៅព្រះត្រៃបិដករយៈពេលមួយព្រឹកនេះ អញ្ចឹងសូមសម្រាកដើម្បីទៅទទួលទានអាហារ ចង្ហាន់បិណ្ឌបាតនៅកាលចក្រណា ហើយម៉ោង 1 កន្លះយើងជុំគ្នានៅទីនេះ So like to announce that for the afternoon part, please be here by 1:30 p.m. 1:30 p.m. we will begin puja, and then 2 o'clock we will begin the chanting, continue to chant, which led by